Gutt, mä dann begréissen ech Iech fir dës Gemengerotssëtzung. Wéi gesot, zwee Leit si per Video bäigeschalt, déi aner sënn hei. Et sinn awer nach dräi Leit, déi en cours de route sinn, fir heihinner ze kommen. Den éischte Punkt, do sinn ech immens frou an do soen ech dem Sekretär e grouse Merci fir d'Dekonten. Dat ass dat, wat mer elo scho e puermol am Avis vum Contrôle vum Ministère de l'Intérieur Remarquë kruten, datt, da begréissen ech och de Luc, datt, datt mer vu vill Projets extraordinaires keng Dekonte gemaach hunn. De Claude huet sech elo mol dohinner gesat an huet elo mol scho mol 7 där Dossieren duerchgeschafft an dofir sinn déi Dekonten hei an da gi mer déi der Rei. Wat ass lass? Näischt. Datt mer dann déi 7 Dekonten duerchhuelen. Dat ass den éischten Dekont, dat ass d'Lira, d'Extensioun vum Gebai. Dir hutt gesinn am Dossier, dat ass en insgesamt e Chiffer vun 370.745 Euro an 62 Cent. Ginn et do Froen? Da géif ech deen zum deen Dekont zum Vott stellen. Wien ass domatten averstanen? Dat ass heibanne jiddwereen. Dobaussen, Carole gesinn ech elo net. Carole, kanns de just soen, wéi s de stëmms? Oder, oder Video? Ass Carole nach mat? Oder kanns de iergendwéi en Handzeeche maachen oder iergendwéi beim Skype iergendeppes maachen, datt mer dann ëmmer dat gesinn? E Smiley. Iergendeppes esou maachen, dann brauch ech net ëmmer ze froen. Ok, ja, Carole, ja. Bon, mir hate jo d'lescht Kéier, d'lescht, also Vum Prinzip hier, ech hunn am Fong bei all Punkt eng ähnlech Fro, dofir soen ech der se elo, dann kanns de se vläicht mat iwwerhuelen. Bon, ech, mir fannen et natierlech och gutt, dass déi Dekonte elo gemaach goufen. Mir hate jo d'lescht Kéier e bësse méi am Detail do driwwer geschwat, iwwert déi dach Rügen, déi mer elo kritt hu vum Intérieur. Mee mir haten d'lescht Woch och driwwer geschwat, dass een eventuell nach fir deen een oder deen aneren Dekont awer och e Subsid dann ufreet. An duerfir d'Fro par rapport zu all Punkt, ob dann elo par rapport zu deene Punkten, déi elo hei an den Dekonte sinn, ob do Subsiden ugefrot goufen an och ob eventuell och Subside komm sinn. Dat ass vläicht een oder anere Punkt, wou et kee Subsid direkt gëtt, mee mir wollten et awer froen par rapport zu all deene Punkten, déi hei opgeworf gi sinn. Jo, also ech muss dat elo alles nokucken. Mir hunn elo emol d'Dekonte gemaach. Verschidde, bei verschidde Ministèrë kriss de eréischt dann e Subsid, wann den Dekont gemaach ass. Da kënns de se eréischt ufroen. Ech kucken dat dann no. Ech mengen, do wou mer, wou mer kënne Subside kréien, dat sinn alles Sportsinfrastrukturen oder respektiv wa mer um Séi eppes maachen, touristesch Infrastrukturen, do kriss, kriss de d'office Subsiden. A verschidden Aarbechten, wou es einfach un Infrastrukturen ass, do gëtt et kee Subsid. Do wou mer et kënne maachen, maache mer et. Mir mussen dat elo eng Kéier nokucken. Huelen dat elo nach eng Kéier op de Leescht insgesamt, datt mer kucken, datt mer mat den, mat den Demandes de subsiden, datt mer do och bäikommen, jo. Okay, dann bei den 1.2, dat ass en Dekont vun Mise en état d'une maison respektiv d'atelier pour les besoins du service forestier et parcs, dat ass, wéi gesot, am Afer Weier, wou den Tom dran ass, insgesamt fir 253.000 Euro 207. Nee, 253.207 Euro an 21 Cent ass méi richteg. Ginn ech och deen Dekont zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Dat ass dann och unanime. Jo, ech mengen, Carole, ginn ech do en Häkchen. Da komme mer bei den dretten Dekont. Dat ass den Aménagement d'une place pour un parc de recyclage mobile, och am Averweier, an dat war e Gesamtmontant vun 271.557 Euro an 28 Cent. Wien ass domatten d'accord? Dat ass och unanime, jo, Marcel? Just eng Fro, Woufir ass do keen Devis gestëmmt ginn oder eragehuel ginn do? Gute Frage, nächste Frage, ech weess et net. Nächste Frage. Mir hunn et selwer gemaach, jo. Mir hunn et selwer gemaach? Zum Deel, jo. Jo. Dat ass e klenge, kleng, also e relativ bescheidene Betrag, jo. Dann de 7, 4, Aménagement des alentours du Trifolion, dat ass hei ronderëm alles eng Millioun 462.000 a 500 Euro. Gëtt do eng Fro? Jo. Dat war just den Devis. Den Dépense ass nëmme 25.000 Euro. Duerfir d'Fro, firwat dass do esou e groussen Devis gestëmmt ginn ass. Pardon, dann ass net alles gemaach ginn. Ech hunn. Ah, okay, ah jo, dat, dat, jo, Moment, dat do war dee Gesamtprojet, dat war mat den, d'Verbindung tëschent dem Trifolion an der Basilika, wat eis awer dee Moment ze grouss war an do ass gesot ginn, do maache mer einfach nëmmen en Ofschloss vum, vum, vum Gebai, awer déi ganz, an eigentlech sollt déi ganz Plaz tëschent Basilika an Trifolion amenagéiert ginn. An dee Moment, wéi dat dote gemaach ginn ass, dat war just wéi den Trifolion fäerdeg war, hat d'Gemeng awer finanziell net déi Moyenen an hunn gesot, okay, mir loossen dat do elo mol sinn. Do ass einfach nëmmen deen, deen, dee, dee, just dee, deen, dat Noutwendegst gemaach ginn, einfach fir en Ofschloss ze hu vum, vum, Vum Gebai. Voilà, merci fir déi Remarque. Ech hat effektiv elo falsch hei opgeschriwwen. Wien ass da mat deem Devis averstanen? Mam Dekont, jo, pardon, Dekont. Och unanime, jo. Dann komme mer bei de 5. Dat ass Parking, Trottoir rue des Bénédictiner an dann RN 10, Aménagement et renaturation du ruisseau, e Gesamtdekont vu 702.677 Euro an 6 Cent. Gëtt do eng Fro? Jo, Marcel. Devis. Dës Kéier ass et wahrscheinlech net alles, wat mer selwer gemaach hunn. Mee fir 700.000 ass jo ewell eng Zomm, déi, oder? Ech sinn iwwerzeegt, datt mer do en Devis gestëmmt hunn. Ech sot de Claude, ech hu fro de Claude einfach déi Dekonte gemaach hunn, huet elo beim Dekont den Devis net derbäi gemaach. Dat ass richtig. Mee Sécherlech war deemools, mee dat ass och scho relativ laang hier, dat doten. Hm? Hues de? Claude kuckt dat grad. 15. Abrëll 2013 war deen Devis gestëmmt ginn. 1.190.000 Euro war den Devis. An den Dekont 702.000. Jo. Hat mer déi elo gestëmmt? Nach net gestëmmt. Wien ass da mat deem Dekont averstanen? Ass och unanime. Carole ass och derbäi. Jo, merci. Da komme mer bei den Dekont 6, Rue de la Chapelle. Renouvellement des infrastructures et de la couche de roulement, en Dekont 1.130.353 Euro an 89 Cent. Eng Fro? Keng? Da ginn ech de Dekont zum Vott. Wien ass mat d'accord? Carole ass och derbäi, jo. Unanime, merci. An dee letzten Dekont, dat ass Rue des Écoliers, Renouvellement des infrastructures et du revêtement, an do hu mer en Dekont vun 181.167 Euro ronn. Eng Fro dozou? Keng? Da gi ech zum Vott. Wien ass mat d'accord? Ass unanime. Merci. Da komme mer bei den zweete Punkt. Dat hate mer d'letz Kéier schonn annoncéiert. Dat ass opgrond vum Héichwaasser vum 14. a 15. Juli hu mer eis ganz vill Saachen, déi futti sinn, an notamment hei geet elo ëm d'Sportshal, also d'Schwämm ass och mat futti, mee do maache mer kee Provisorium méi, awer d'Sportshal, hu mer no enger provisorescher Léisung gesicht an dat ass extreemst deier, do ass keen Zweiwel. Dat ass 8 Milliounen 165.000 a 505 Euro. Dat ass eng Sportshal, déi mer net kafen, déi mer lounen. Déi mer lounen op 5 Joer ass dat doten den Devis an dat ass d'Mise en place vum do wou déi Plaz ass. Dat heescht, dat ass op deem Bulles-Terrain hannert der, tëschent der Abtei an am Park an do sinn Oplagen, déi déi deier sënn an deem Sënn, datt éischtens mol. Vum Abwasserwirtschaftsamt, well dat och Iwwerschwemmungsgebitt ass, éischtens esou muss gebaut ginn, datt et net kann iwwerschwemmt ginn. Dat heescht, dat muss einfach emol méi héich gemaach ginn. Zweetens dierf dat och keng negativ Awierkung op d'Héichwaasser hunn, dat heescht keng Waasserverdrängung hunn. Dat heescht, dofir sinn dat esou Réier ënnendrënner, dat heescht déi, déi voll mat Waasser kënne lafen, dat heescht ënnert der, ënnert där provisorescher Sportshal sech dann d'Waasser sech ka sammelen. sou datt e keen negativen Impakt huet. Dann ass dat eben déi Locatioun, dat ass nach dee klengste Montant vun, Dir hutt jo de ganzen Devis gesinn, dat ass de klengste Montant, dat ass opriichten, et ass awer och herno erëm ewechhuelen an och herno erëm d'Mise en place, dat heescht, datt herno erëm de Bulletsterrain esou ass, wéi e virdrun do war, plus d'Raccordementer. An datt och net nëmmen déi, déi eng, déi normal, déi Elementer esou ze lounen, wéi, wéi se fäerdeg sinn, mee et sinn och nach Stockage, Zousätzlech Dénger, dat heescht, déi eng Vergréisserung vun där provisor, also vun där eigentlecher Hal, wéi si se esou verlounen, well déi, also dat ass net nëmmen d'Hal, eng eidel Hal, mee déi Hal muss jo esou sënn, datt bannendran Sport ka gemaach ginn. Dat heescht, do muss och dann deementspriechend de Buedem gemaach ginn. An dann awer, wat virun allem wichteg ass fir eis Veräiner, ass dat vum Stockage, well mer awer ganz vill Material hunn, déi Veräiner, déi mer hunn, ganz vill Material hunn, an dat muss och dann op där doer Plaz kënnen stockéiert ginn. An dat mécht deen, deen, déi, déi grouss, dee grousse Chiffer aus. Mir haten net méi spéit wéi de Moien eng, eng länger Sëtzung, 3 Stonnen, mat, mat de Bureau d'études. Dat, wat an der, an der Bautekommissioun scho gewise ginn ass, hate mir och elo de Moien eng Kéier am, am Schäfferot, dat heescht déi nei Sportshal mat der neier Schwämm, wou mer, wou mer elo e bëssen éischter ukommen, well eis Sportshal an eis Schwämm jo net méi a Betrib ass. Elo ass fir d'éischt emol déi ganz Asbestsanéierung, wat dat deierst an dat längst ass, an da gëtt ofgebaut an da gëtt do opgeriicht. Dat heescht, do komme mer e bëssen éischter un. Mee nichtsdestotrotz, bis, also bis mer kënnen ufänke mat der neier Sportshal, mat der neier Schwämm bauen, ass awer 2023. An dann 3 Joer Baufa 3 Joer Bauphas, dat heescht bis mer, bis mer se bezuchsfäeg ass, ass awer 26. Dat heescht, mir hunn, wa mer net eng, eng provisoresch Sportshal elo dohinner setzen, hu mer bis 26 keng Méiglechkeete fir eis Sportsveräiner, ne, oder net, net genuch Méiglechkeeten. Ech mengen, mir hunn, mir hunn wuel déi Provi also d'Méiglechkeete bei der, bei der, bei der Jugendherberg e bëssen, sinn e puer Veräiner, mee dass, dass, an dofir Ass de Schäfferot nach wie vor der Meenung, datt mer mussen déi batter Pëll vun 8 Milliounen do schlécken, well mer net esou laang eis Sportsveräiner waarde kënnen loossen? Contrairement zu deem, wat ech Iech beim letzte Gemengerot gesot hunn, wou Eigentlech déi provisoresch Sportshal sollt eréischt fir de Juni 23 fäerdeg sinn, ass se awer elo am Timing, dat hutt Der och am Dossier vun haut gesinn, ass déi awer elo am November d'nächst Joer, 22, bezuchsfäeg. Dat heescht vun elo un nach ee Joer. Dat heescht, dat ass awer trotzdem méi schnell. Dat ass, do sinn ech a sech an deem Sënn frou. Dat heescht vun November 22 bis awer dann Enn 26, Giff mer déi Hal awer benotzen an a gebrauchen. Mir hunn awer och do scho mam Sportsministère Kontakt opgeholl, datt mer och relativ vill Sue mussen investéieren fir déi déi provisoresch Sportshal. An si hunn och gesot, mir sollen op jidde Fall dann, soubal mer den Devis oder den APS, dat wat mer haut maachen, gestëmmt hunn, mat hinne Kontakt ophuelen, datt an och och déi och déi déi definitiv Sportshal, wou mer am nächste Gemengerot och den APS wäerte stëmmen, mat hinnen zesummekommen an datt mer och bei der provisorescher Sportshal kinnten en Deel subsidiéiert kënnen. Si géifen da kucken, wat wat se do kënnen bäileeën. Wat elo nach opsteet, Dat ass déi Méiglechkeet. Also mir hunn elo, mir kréien a sech vun där Firma 3 Offeren. Hei ass einfach elo mol, wat wat elo mol kascht, fir einfach, fir datt mer elo kënnen lassleeën. Mir kréien 3 Offeren. Déi eng Offer ass déi op déi ganz Zäitdauer gelount Sportshal. Déi aner Offer ass gelount mat der Méiglechkeet um Schluss vun der Locatioun de Rescht ofzekafen. An déi drëtt Méiglechkeet ass, fir déi Sportshal, déi provisoresch Sportshal ze kafen an dann eben no där Zäit, wou mer se net méi brauchen, da kënne mer se enger anerer Gemeng weiderverkafen, well dat ass och an anere Gemenge schonn de Fall, datt do eng provisoresch Sportshal war an eng aner Gemeng frou war, fir se da kënnen ze kréien. Dat musse mer kucken, dat hu mer elo nach net fixéiert. Wéi ee vun den 3 Szenarien, an deen, dat ass, déi Méiglechkeet besteet nach, ne. Mee wat mer elo musse maachen, einfach, dat ass deen, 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 deen doten Montant elo stëmmen, datt mer dat approuvéiere loosse vum Intérieur, datt mir iwwerhaapt kënnen an déi Richtung weiderdenken. An dann hu mer parallel mat der Soumissiounskommissioun Kontakt opgeholl, datt mer laanscht eng Soumissioun publique kommen, soss verléiere mer nach, nach vill Zäit, ne. Dat ass elo, mengen ech, grob alles zu deem dote Punkt. Jo, Ben. Ah, elo geet en. Ech wollt villäicht nach eppes bäifügen, wat d'Sportsveräiner ugeet. Et ass esou, dat d'Veräiner schonn alleng wéinst dem Covid ganz vill gelidden hunn. Et si Veräiner, déi hu vill Membere verluer. Elo sinn d'Iwwerschwemmungen nach derbäikomm. Mir hunn d'Veräiner esou gutt wéi et gaang ass an den Nopeschgemengen ënner Daach bruecht. Dofir vun hei aus och nach eng Kéier e grousse Merci un déi Gemengen, déi ons do eng Hand mat ugepaakt hunn. Dat ass vu Beefort bis Waldbëlleg bis Rouspert gaang, wou mer ganz frou sinn, dat si ons do d'Méiglechkeet ginn hunn, dat d'Iechternacher Veräiner vun hiren Hale konnte profitéieren. Mee ech mengen, et ass extrem wichteg, fir dat d'Iechternacher Veräiner och nees eng Méiglechkeet kréien, fir hei zu Iechternach ze trainéieren. Ech mengen, mir wëssen alleguer, dat et net evident ass, fir d'Kanner op Traininger ze féieren. A wann een dann nach muss, ech soen, bis op Beefort oder a Waldbëlleg rennen, dann ass dat sécher net einfach ze geréieren. Dofir sinn ech dann der Meenung, dat mer net derlaanscht kommen, fir dat hei ze maachen am Sënn vun alle Sportsveräiner hei zu Iechternach. Jo, et si bestëmmt nach Froen, Wuertmeldungen, sécher, jo. Wie wëllt ufänken? Carole. Jo, merci fir d'Wuert. Also virwech wëll ech soen, dass mer, och wann dat heiten natierlech fir d'Finanze vun der Stad Iechternach en haarde Coup ass, dass mer dat heiten awer wäerte matdroen an dat am Sënn och, wéi de Ben an och den Yves et gesot huet, vun eise Veräiner, well et ebe wichteg ass, dass mer hinnen och déi Perspektiv gi fir esou schnell wéi méiglech nees kënnen op lokal Sportsinfrastrukturen zréckzegräifen. Et bleift natierlech esou, datt mer eng Zäitche laang eis Infrastrukturen net kënnen benotzen a mir mussen och, an dofir ass et gutt, fannen ech gutt, Yves, datt s de och déi nei Sportshal ugeschwat hues, well mir hu jo d'Situatioun notamment mat der Schwämm, dass mer awer e puer Veräiner hunn, déi méi laang net wäerte kënnen op eng lokal Infrastruktur zréckgräifen. An duerfir ass et, meng ech, wichteg, parallel zu deem heite Projet och permanent deen anere grouse Projet am Viséier ze hunn, fir dass mer do an den Délaiën, déi méiglech sinn, och déi, deen Ofbau an deen Neibau vun der neier Sportshal mat Piscine oder Sportshalen, et gëtt jo méi eppes Grousses, esou schnell wéi méiglech weiderféieren. Mir haten eis e puer Froen opgeschriwwen. Yves, du hues elo schonn op eng ganz Rei Froe geäntwert, notamment déi par rapport zu der Fro, ob een elo op eng Locatioun iwwergeet éischter oder op eng definitiv Struktur. Bis wéini musse mer dat endgülteg decidéieren? Ech ginn dervun aus, dass dat muss awer geschéien, wa mer herno, also wann déi ganz Prozeduren à la base ofgeschloss sinn, fir dann, soen ech emol, virun deems mer vun enger Realisatioun schwätzen, musse mer schonn decidéieren, ob mer se kafen oder net. Wéi ass do ongeféier de Ratio, wéi laang, soen ech emol, Misste mer op déi Sportshal kënnen zrëckgräifen, fir se ze kafen? Also Dir hutt Iech jo bestëmmt och schonn déi Gedanke gemaach. Dir krut vun hinne, vun de, vun de verschiddene Firme bestëmmt, soen ech emol, och d'Käschten, soen ech emol, wat géing et kaschten, wa mer se kafen an ab wéi vill, wéi laang Zäit Notzung, soen ech emol, mécht et Sënn, fir eng, eng provisoresch Sportshal ze kafen, déi een dann eventuell dono erëm géing verkafen? Dann hate mer Froen opgeschriwwen par rapport zu de Ministèren, déi mer musse mat an d'Boot huelen. Ech hunn elo esou verstanen, wéi wann effektiv schonn mat dem Intérieur geschwat gi wär, mam Sportsministère geschwat gi wär. Wéi ass et notamment och mat Bâtiments publics respektiv mat. mat dem Kulturministère oder méi genau mat Sites et Monuments, well mir wësse jo, dass mer do op engem Site sinn, deen awer och geschützt ass, sinn déi Ministèren och scho mat am Boot, fir de Projet unzegoen, respektiv hu mer do schonn elo Demande de subside gemaach oder maache mer déi Demande de subside méi spéit, wa mer, wa mer vläicht d'Käschten och nach, nach besser kënnen aschätzen. Dann zum Projet selwer. Hutt Der do schonn eng, eng Anung, wéi mer wäerten déi Sportshal, wat déi Sportshal niewent deenen heite Käschten nach un Gestioun, un Gestiounskäschte wäert mat sech bréngen? Et ass d'Fro opkomm, Wéi gëtt déi Sportshal gehëtzt? Fuere mer do, also wéi vill Onkäschte wäerten do opkommen, respektiv musse mer bei där dote Sportshal och niewent de Käschte fir se ze bauen och nach weider Mobilierskäschten arechnen oder kënne mer all déi Infrastrukturen, och dee Mobilier, dee mer an der aktueller Sportshal hunn, kënne mer déi mat mat eriwwerhuelen? Ween wäert de ganze Projet vun der provisorescher Sportshal geréieren? Ech mengen, dat wäert elo en och e grousse Coup gi fir eise Service technique, wann et drëms geet, fir hei deen dee Chantier respektiv dat Opriichte vun där Ha vun där provisorescher Hal hei ze geréieren. An do stelle mer eis d'Fro, ob et net schonn, mir hunn elo hei e Bureau d'études, deen eis déi ganz Prozedur mécht, ob et net och Sënn ging maachen, dass e Bureau d'études déi ganz Prozedur hei ging iwwerwaachen, dass am Fong net eise Service technique dee Moment och op deem heite Projet misst schaffe respektiv och op dem Projet vun der neier Sportshal, wou mer souwisou mengen, dass och e Bureau d'études wahrscheinlech wäert drop schaffen. De Planning hate mer och méi genau gekuckt. Do waren bis elo 3 Punkten, déi a priori schonn ofgeschloss sinn. Dat ass d'Mise en place vun enger Équipe maîtrise d'oeuvre, dat schéngt mer logesch. An dann ass a priori och schonn eng Étude de faisabilité gemaach ginn am Kader vun der Procédure, déi mer mussen mat der Administration de la gestion de l'eau maachen. Ass déi Étude effektiv ofgeschloss an hu mer do schonn den Accord de principe préalable, dee mer am Fong an där Procédure accélérée vun der Administration de la gestion de l'eau brauchen. Wann ech elo eppes vergiess hätt, da géinge mer vläicht dono nach eng Kéier nofroen. Ok, da versichen ech op déi vill Froen anzegoen. De Break-even-Punkt vun Locatioun op Kafen ass bei esou 5 Joer. Dat hu mer och de Moien eng Kéier gesot kritt. Mir kréien eng Kéier elo déi 3 Offere kréie mer elo geschéckt. Also mir, mir, mir no haut Also mir hu schonn de Moie gesot, hei gitt, gitt dat doten, gitt dat doten, gitt der hannendrun. Dat heescht, d'Firma muss gesot kréien, datt, datt mir déi bestellen elo, well mir dervun ausginn, datt mer dat den Owend stëmmen. An da kréie mir vun hinnen d'Offeren an dat ass, d'Firma weess, datt se muss déi Hal liwweren an deenen ass et eigentlech egal, Ob se se verlounen oder verkafen, si verdénge sou oder sou drop. Mee dee Moment iergendwann eng Kéier, wann d'Commande bis do ass, muss mir muss mir eng vun deenen 3 entscheeden. Do denken ech, datt mer bis Ufank d'nächst Joer Zäit hu fir dat doten ze maachen. Dat ass elo keng Urgence. Wichteg ass elo, si brauchen 3 Méint fir d'Produktioun vun där Hal, datt se bis datt d'Hal fäerdeg ass an da liwwere se se. An da muss mir hinnen dat dann soen. Ministèren, all Demanden? Nee, mir hunn net all Demanden. Mir mussen also, mir musse jo fir d'éischt elo mol, elo mol e Präis hunn an, an, an eng Solutioun. A lo gi mer déi Demanden maachen, also all déi Demanden, déi mer brauchen. An do war ech elo e bëssen enttäuscht, da hat mer, ech hat jo och gesot, mir haten eng, eng, eng Réunion d'urgence beim Premierminister ugefrot, fir, fir déi Problematik hei zu Iechternach ze beschwätzen. No enger, enger Woch ass dat un d'Inneministesch weidergaangen. Mir haten elo Kontakt mat der Inneministesch opgeholl. Si huet hir Beamte wuel gesot, datt se sech solle bei eis mellen. Si hunn sech och beim Claude gemellt an si hunn ganz léif, ganz fein eis gesot an drop opmierksam gemaach, wou mer mussen all Demandë maachen. Ech hat gehofft, naiv wéi ech dann ëmmer esou sinn, datt ee vläicht ebe grad an deem Katastrophefall laanscht verschidden Demandë giff kommen. Dat ass leider net de Fall. Dat bedauern ech, wann ech mat den däitsche Kollege vergläichen, déi vläicht net esou schnell waren, wat elo déi ganz Opraumaarbechte waren. Mee do ass zumindest ganz kloer gesot gi vun der Bundesregierung, hei do gëtt alleguerten déi Autorisatioune falen ewech, go, maacht nëmmen. An dat bedauern ech ganz, ganz kloer hei, datt mer hei zu Lëtzebuerg do net déi Ënnerstëtzung kréien an doduercher awer wierklech. An dat krute mer ganz kloer gesot, bei all Ministère, bei all Verwaltung mussen all Demanden ufroen, alles schrëftlech ufroen. An dat ass einfach bedauerlech an esou engem Fall, ech soen eng, bei enger provisorescher Infrastruktur, ech soen net bei enger eng Infrastruktur, déi ewech ass, déi muss nei gemaach ginn, mä eng provisoresch Infrastruktur, déi duerno erëm ewechgeholl gëtt, datt mer do mussen all Demande maachen an notamment, notamment bei Sites et Monuments, dat sinn déi allerschlëmmsten. An do si mer, do si mer elo nach ëmmer, ech soen einfach nëmmen beim Park, Well ech do einfach nëmmen, well d'Cine Monument, well en eis do gestoppt huet. Mee do musse mir eng Demande maache fir, fir, fir den Drot vum Minigolf, deen, deen vum, vum Waasser quasi ganz ëmgemaach ass, fir deen ewechzehuelen. Da musse mir eng Demande maachen. Mir mussen eng, eng Demande maache fir en neien Drot ronderëm de Minigolf ze maachen. Mir mussen, also mir musse wierklech Pain in the ass Demandë maache bei Sites et Monuments, an dat ass fir mech net méi normal. Dat ass fir mech net méi normal. Dofir wollte mer eng, eng Reunioun ufroen. Bon, ech, ech erginn mech elo einfach dodran. Ech, ech, ech stellen einfach elo fest, mir musse fir alles Demandë maachen. Mir maache elo all déi Demanden. Mir wëllen eis do net iergendwéi en enk op d'Fanger klappe loossen. Mee dat fannen ech trotzdem bedauerlech an, an eng, a senger Situatioun, datt dat dote muss sinn. An da kënne mer och eréischt Subsiden ufroen. Wat d'Onkäschten ubelaangt, natierlech huet déi Hal do Onkäschten, genau wéi déi aner Hal. Do muss botzen, do muss Heizung, do muss dat alles muss gemaach ginn, dat muss d'Gemeng muss derfir opkommen. Wat de Mobilier ubelaangt, dee Mobilier, deen deen net duerch d'Iwwerschwemmung futti ass, dee mer nach hunn, deen huele mer, mä mir mussen e ganze Koup Saachen nei kafen, well et ass villes futti. Also zum Beispill d'Pingpongsdëscher sinn alleguerte futti, mä där musse mer neier kafen, dat ass evident. D'Gestioun dovunner ass Service technique, kloer, mä mir hunn also déi ganz Planung elo, wat mer bis elo gemaach hunn, dat ass mat Schréider Associés gemaach ginn, well mer jo souwisou mat Schréider Associés am Boot sinn, wat de ganze Masterplan Gare ubelaangt an och déi nei Sportshal ass. Dofir hu mer si drop gesat an si hunn och hir, hiren, hir méi Ressourcen drop gesat an mir hunn och do Drock gemaach, fir datt, datt et virugeet. Déi hunn och ganz schnell geschafft. Dat hätt, dat géif eise Service technique net hikréien. Mee awer trotzdem, och wann s de e Bureau d'études drop hues, muss de Service technique awer ëmmer en concertation sinn. Dat kascht si awer ëmmer Zäit. Dat ass, dat ass eng, trotzdem eng Zousazbelaaschtung an dat kréie mer och net vun hinnen ewech. Dann, wat de Planning ass, jo, mat der Gestion de l'eau, Déi Demande hu mer en préalable gemaach, fir iwwerhaapt, datt mer de Site konnte festhalen. Mee awer elo mussen nach e ganze Koup Demandë gemaach ginn, an déi maache mer elo. Ech hoffen, datt ech elo, ech mengen, op all d'Froe geäntwert hunn. Jo, Marcel. Ech hu just eng Fro, well s de dech opgereegt hues iwwert d'Délais d'autorisation. Mee déi zwéin Déi, déi si jo och als eng Natur. Katastroph agestuuft ginn an do misst jo och da vläicht, soen ech emol, speziell Prozeduren och do ginn, déi och déi Saach vläicht beschleunegen. Gëtt et dat net? Ech hat, ech hat dat och esou geduecht. Ech hat och gemengt, dat esou ze verstoen, well mir hate jo och direkt no den Iwwerschwemmungen hate mer d'Inneministesch bei eis am, am, am Schäfferot sëtzen an si huet och gesot, mir hëllefen Iech do iwwerall do an ech hunn dat indirekt esou verstan. A mir haten och d'ailleurs, eng eng Reunioun relativ schnell am am Spigelsall, wou notamment de Ministère de l'Éducation nationale, also mam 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 Henri Trauffel, mam Direkter, och Bâtiments publics, wou wierklech ganz Koup Verwaltungen souzen, wou si och iwwer hir hir Problemer geschwat hunn a wou mir och doriwwer geschwat hunn. An do waren och mëndlech Accorden, jo dat geet an, dat ass an der Rei, dat ass an der Rei. Ech war esou naiv ze mengen, dat wär et gewiescht. Ech krut awer elo d'letz Woch e Mail, mir hunn nach ëmmer näischt schrëftlech vun Iech. Et ass gutt, ok, ech hunn et verstan. Nee, et ass, et ass leider keng, et gëtt keng esou eng Prozedur hei, oder op d'mannst hunn ech se net héieren, oder op d'mannst hunn, huet eis Regierung oder eis Ministeren net hire Beamten dat gesot. Mee d'Beamte maachen dat, ech wëll elo kengem e Reproche maachen, ne, ech bedauere just, datt et esou ass, d'Beamte maachen dat, wéi, wéi et ass. Wann näischt schrëftlech do ass, da gëtt et näischt. An do gëtt, an do ass eng Verwaltung wéi déi aner, an, an, an esou muss mer eis da duerchkämpfen, an dat fannen ech An dëser Situatioun net normal, mee et ass esou an da muss mer et eben nu mol esou maachen. Jo. Jo, also ech sinn net averstanen mat deem, wat gesot gëtt, wat elo scho e puermol hei gesot ginn ass a wat och wierklech net richteg ass. Et ass direkt nodeems datt déi, déi Situatioun, déi mer haten, déi schlëmm Iwwerschwemmungen als Naturkatastroph age, aklasséiert ginn ass, ass eng Circulaire un alleguerten d'Gemengen erausgaangen an d'Gemeng Iechternach krut se och. An déi Circulaire ass och ëffentlech accessibel op dem Site vun dem Ministère de l'Intérieur, wou ee ganz genau gesot krut, wou een. als Privatpersoun, wou een als Administratioun, wou een als Gemeng muss seng Demande areechen. Et war vum Ministère direkt e Formulaire zur Verfügung. Dee Formulaire, deen huet ee missten ausfëllen. Et huet een dee Formulaire missten aschécken. Et huet ee sollen Devis'en och derbäileeën. An ech weess vun anere Gemengen, déi an deene selwechte Situatioune si wéi d'Gemeng Iechternach, déi sech ganz, ganz schnell och un déi dote Procédure, déi vun dem Stat virginn ass, och gehalen hunn. Dat heescht, déi hir Demanden esou erageschéckt hunn, wéi et op deem Formulaire an an där Circulaire vum Intérieur heescht. An an där Circulaire stung dran an op dem Formulaire stung och drop, dass ee soll präziséieren, u wéi eng Ministèren dass ee sech wennt. Dat heescht, d'Distributioun ass ganz kloer dono vun dem Intérieur gemaach ginn. An ech stelle fest, well ech hunn scho puermol déi Fro gestallt, dass d'Gemeng Iechternach net op déi Circulaire reagéiert huet, dass mir keng Demanden erageschéckt hunn an dass mir elo virginn, andeems mer mengen, dass wa mer e Bréif un de Premier maachen a soen, mir brauchen elo Hëllef, well mer keng Demande gemaach hunn, majo da kréie mir vum Premier gesot, da musst Der fir d'éischt mat der, mat dem Intérieur schwätzen, well den Intérieur ass deen, deen déi Demanden alleguerten zentraliséiert huet. Elo kréie mer vum Intérieur gesot, mä Dir musst eis dat alles eraginn. Also ech sinn der Meenung, dass mir hei net richteg virgaange sinn an ech fannen et och net richteg, dass elo hei gemaach gëtt, wéi wann d'Regierung iwwerhaapt näischt reagéiert hätt. Et war eng Prozedur, déi fir alleguerten d'Gemengen déi selwecht war an och d'Gemeng Iechternach soll sech deene Prozeduren, genau wéi och alleguerten déi aner, och respektéieren. An duerfir sinn ech net averstanen, dass elo hei gesot gëtt, et wär näischt geschitt. Ech, Carole, ech kann der do einfach net Recht ginn. Du verwiessels elo d'Saachen. Bei den, dat sinn d'Demandë gewiescht fir, fir, fir alles, wat, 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 wat vu Schued ass, fir, fir den, fir de Schued ersat ze kréien. Hei, mir schwätzen hei vu Gebaier, déi, déi, déi net méi gebrauchbar sinn an déi mussen nei, nei gebaut gi respektiv wou mussen provisoresch Léisungen hiergi ginn. An dat war net an, an, an deem doten dran dran. An ech weess och net, wéi eng Gemengen nach an, an deem dote Mooss, wéi mir mussen elo Infrastrukturen nei oder provisoresch dohinner setzen. Dat ass, dat, dat do war dat doten net. An et geet, et geet och net ëm d'Demande, ob ee, ob ee finanziell gehollef kritt. Et geet et drëms, wéi d'Prozeduren ass, ob ech fir eng provisoresch Léisung, déi ech dohinner muss setzen, genau déi selwecht Demande muss maachen, wéi wann ech eng definitiv. Dat ass eppes ganz aneschters. Mir schwätzen do vun zwee verschidde Puer Schong an ech bleiwen derbäi, Ech fannen et net normal, datt mer elo wierklech bei all Verwaltung, bei all Ministère mussen déi Demande maachen, wéi wann et eng definitiv Léisung ass. Do kanns du anerer Meenung sënn, mä dat ass nu mol esou. Mir maachen et elo, mir hunn dat jo elo verstan, datt dat esou ass, mä ech fannen dat trotzdem bedauerlech. Genau esou bedauerlech wéi de Marcel dat bedauerlech fënnt. Voilà, wie wëll nach eppes soen? Jean-Claude. Ma ech sinn e bëssen ze spéit komm, mee du has bestëmmt déi Fro scho beäntwert. D'Sportshal vum Lycée, wéini ass déi geplangt, datt déi fäerdeg gëtt? Nee, déi Fro war nach net komm. D'Sportshal vum Lycée, do muss ech mir ganz schnell iwwerleeën, déi misst an engem Joer fäerdeg sinn. Ass et esou? Dach, ech mengen, déi ass, wat hu mer elo, Enn 22 ongeféier misst déi fäerdeg sinn, jo. Mee dat ass am Fong och meng Remarque. Dat heescht, mir plangen eng Sportshal, eng provisoresch, déi elo Enn d'nächst Joer fäerdeg gëtt. Mir haten de toute façon geplangt, dat, wann d'Sportshal vum Lycée fäerdeg wier, datt mir eis Sportshal giffen ofrappen, wier et dann net méiglech, ech sinn dann natierlech genau esou naiv wéi s du, datt de Chantier vum Lycée, datt deen e bëssen accéléréiert giff ginn, datt déi esou schnell fäerdeg wiere mat hirer, mat hirer Sportshal wéi nëmme méiglech, datt mir keng provisoresch missten dohinner setzen? Dat war jo au départ geplangt, datt mir déi giffen och benotzen an der Iwwergangszäit, wou eis nei giff gebaut ginn. Jo, dat hat ech och geduecht. An du krut ech awer elo gesot vun eisem Service technique, datt déi Sportshal vum Lycée net dee selwechte Stockage-Raumméiglechkeeten huet wéi dat, wat mir hunn. Dat heescht, eis Sportsveräiner hu wesentlech méi Material wéi d'Sportsklasse vum Lycée brauchen. Déi hunn e puer Bäll, e puer liicht Saachen, awer mir hunn Equipementer an déi Déi passen an déi Sportshal vum Lycée net dran. Mee do ass dann effektiv deen, mir hu e Gedankefeeler do gemaach, well ech weess net, wéi mer et da geléist gehat hätten, wann elo net déi Iwwerschwemmung komm wier. Dann wäre mer awer an eng Situatioun komm, wou déi dote Fro sech gestallt huet. Dat ass ganz richtig, jo. Här Christian. Merci fir d'Wuert. Mir, déi gréng Fraktioun, fënnt et och ganz wichteg, dass d'Sportshal. esou séier wéi méiglech kënnt fir de Schoulsport an och fir d'Sportveräiner. Dofir stëmme mir och bäi den, bäi där Sportshal do mat. Awer mir hunn eis déi selwecht Froe gestallt, déi do froen, wéini déi Sportshal vum Lycée fäerdeg ass. A mir hunn eis och d'Fro gestallt, ob déi, et ass eng dräigliddereg do virgesinn, ob dat net och nach entsprechend méi deier gëtt wéi eng zweegliddereg, ob een d'Sportshal vum Lycée net och do kënnt nach mat abezéien, wann déi bis do wär. Dat zweet, deen zweete Punkt ass, wou mir och fannen, Wisou ass et net méiglech fir dee Projet, dee jo souwisou schonn bal besteet, fir deen, fir déi richteg Sportshal mat Schwämm, fir dat e bësschen ze beschleunigen? Dat. Dass, wann dat bis 26 dauert, si mär selbstverständlech d'accord, datt mer net esou laang kënne waarden. Jo, also do och, Christian, de Problem ass, ass dee vun, vun där al, vun där aler Bausubstanz an vum Asbest. An eleng déi Asbestentsuergung brauche mer bal e Joer. Dat heescht, mir kënne jo net déi dohinner setzen, mir musse fir d'éischt entsuergen an da gëtt entkernt an da komme mer awer eréischt fréistens 23 do un. Also dat ass leider, fanne mer do net. Also ech weess och net, wéi mer et anescht gemaach gehat hätten, wéi gesot, denken, wann d'Héichwaasser elo net komm wier. Dass elo, mir hätten zwar elo nach op d'mannst elo nach Sport gehat, mee mir wären awer an eng, an eng, an eng schwiereg Zäit komm. Wou, well et muss een och der Leit e wësse vun der Sportshal vum Lycée, wat ech elo virdrun net gesot hunn, de Lycée, dee war jo mat senge Klasse bei eis an der Sportshal, an eiser dräigliddreger, wou mir jo och eis, eis Grondschoulschüler dran haten, plus hat de de Lycée jo nach zwee Turnsäll, déi si elo, wa si hir Sportshal hunn, net méi wëlle benotzen. Dat heescht, do ass och net méi esou vill Loft dran. Dat wär, an dann wär dat eben och, also de Schoulsport hätt mer à la limite nach hikritt, mä awer de Veräinssport hätt och net esou geklappt. Dat wär nach schwiereg gewiescht. Also mir hunn elo wierklech de Bau vun der neier direkt acceleréiert. Dofir hu mer jo och elo en APS, dee mer elo schonn am nächste Gemengerot kënne stëmmen an datt mer och kënnen esouguer schonn d'nächst Joer am Januar, Februar an d'Soumissioun goe vun der neier definitiver Sportshal mat der Schwämm. Mee dat brauch trotzdem déi ganz Zäitdauer. Also méi schnell, dat hate mer de Moien enke gekuckt, méi schnell kréie mer déi nei Sportshal mat der Schwämm leider och net hin. Merci. Gutt, et scheint esou ze sinn, datt do elo keng weider Froe méi sinn. Da géif ech den Devis vun der provisorescher Sportshal vun 8.165.505 Euro zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Wann ech gutt héieren, dann ass dat jiddwer unanime. Merci. Da komme mer bei den drëtte Punkt. Dat ass dat, wat mir an eisem Budget musse virgesinn. Dat heescht, mir hunn dat scho gutt am Budget virgesinn a mir kréien och dëst Joer net ganz vill gemaach. Mir kréie elo just d'Preparatiounsaarbechte gemaach an dofir bräicht, hu mir elo emol ofgeschat, datt mer dëst Joer nëmmen eng Millioun géifen do verschaffen an eréischt d'nächst Joer, wann déi Sportshal kënnt, wou dann sech deen décke Batz kënnt an dat muss mer dann an an de Budget dra maachen. Dat heescht, mir géifen da proposéieren, fir an en zousätzleche Kredit an den Dépenses extraordinaires fir déi provisoresch Sportshal vun enger Millioun an de Budget 2021 ze setzen. Ech mengen, do ass keng Fro. Kann ech dat zum Vott stellen? Wien ass mat d'accord? Ass unanime. Claude? Beim Punkt 2? Hm? Ah, ech hunn matgestëmmt. War deen an deem Ding dran? Et sinn nach 100.000 Euro Frais d'études, déi och derbäi stungen. Am 2 oder am 3? Ah, am 3, jo, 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 okay. An do, an dunn, dunn eng Kéier, dunn eng Kéier derbäi, déi Frais d'études, richtig, pardon, eng Kéier vun 100.000 Euro. Dat maachen zwee Votten dann. Déi eng Millioun, ne? An dann eng Kéier déi 100.000 Euro Frais d'études. Wien ass domatten d'accord? Unanime, jo, dat sinn zwee Posten. Dat eent ass, dat ass en anere Budgetsposte, genau, sorry. Merci. Jo. Ok, gutt, merci dofir. An, jo, komme mer bei de Punkt 4. Dat ass och en zousätzleche Kredit fir de Gasuschloss. Do sinn, dat war och net virzegesinn, dat huet d'Creos huet verschidde Stroossen elo opgemaach an Uschlëss gemaach, respektiv Aarbechte gemaach, wou mir es dann och drunhänken. An dat war esou, wéi mir de Budget gemaach hunn, net virzegesinn. An do bräichte mer elo nach fir dëst Joer nach 250.000 Euro zousätzlech. Gëtt et dozou eng? Jo, Christian. Merci fir d'Wuert. Also ech wollt soen, datt déi Gréng prinzipiell géint de Gas sinn. A mir verstinn och net, datt mir nach ëmmer weider, also déi, datt mir nach ëmmer weider dodran investéieren, well mir sinn eng vun de leschte Gemengen, déi op de Gas setzen an do nach Pläng dra maachen. Dofir wollte mir do och elo net och elo dergéint stëmmen. Jo, dat weess ech. Dir hat och schonn deemools vun Ufank un hutt Dir géint déi Léisungen do gestëmmt. Dat ass och Äert gutt Recht. De Problem ass just deen heiten, Grad elo beim Héichwaasser hu mir awer elo vun etleche Proprietären, déi betraff sinn an den Zones inondables, déi wierklech mat Vehemenz nogefrot hunn, fir eben net méi mussen déi Masuttstanken an hir Haiser dranzesetzen, mee fir e Gasuschloss ze kréien, wat dat awer trotz allem, wat zumindest wat den Héichwaasserproblematik ubelaangt, dann manner Ëmweltverschmotzung bedeit wéi, also ass eng Gasheizung manner Ëmweltverschmotzung, wéi wann s de deng deng Dieselheizung hues. Da muss een natierlech awer soen, okay, dat ass eng Annonce vun der Regierung, datt ab 23 dat net méi subsidéiert gëtt. Mee et gëtt awer elo nach subsidéiert. 21 an 22 gëtt et awer nach subsidéiert. A mir hunn awer elo net wéineg Infrastrukturen an de Stroosse leien. Dat wär awer elo ze domm, wa mer déi iwwerhaapt net notze géifen. Ech mengen, do wou et elo läit, dat solle mer awer elo esouwäit uschléissen, datt mer awer wéinstens déi Infrastrukturen, déi mer schonn bezuelt hunn, awer och notzen, well dat ass, soss ass dat awer nu wierklech guer net nohalteg. Quitte datt mer, datt mer mussen no alternative Léisunge sichen, awer, an dat ass och an eiser, an eiser mëttelalter Stad net evident, du kriss Déi Léisungen, déi ganz innovativ Léisungen, fonctionnéiere leider net bei allen Haiser an an alle Quartieren. An do muss de dann awer iergendwéi, muss de den Leit awer och eng Méiglechkeet ginn, wann s de wëlls vun der Masuttsheizung ewechkommen. Quitte datt ech Är Iwwerleeungen awer och verstinn. Carole. Ech, déi, an der Zäit gouf jo nach déi Bio, giff nach op Biogas gesat. Dat ass jo de Moment och elo net méi, sou dass een et och net méi domatter kann rechtfertegen. Wollt ech nach just dozou soen. Vläicht als alleréischt eng Remarque par rapport zu deem, wat elo schonn diskutéiert ginn ass. Mir hunn als DP-Fraktioun eis och net ëmmer ganz favorabel vis-à-vis vum Gas ausgeschwat. Allerdéngs ass et richteg, dass elo am Kader vum Héichwaasser trotzdeem och eng ganz Rei Leit och Demandeur waren, fir ze froen, Wéini ass de Gas do? An dofir wollt ech an dësem Kader, well mer hei vun enger Erweiderung schwätzen, einfach froen, Wéi wäit si mer mat der Verleeung vun de Leitungen a wéini kann ee plus ou moins dermat rechnen, ech weess, dass dat schwéier ass, fir dat wahrscheinlech definitiv ze soen, mee wéini kann een domat rechnen, dass den éischten, dass den, dass de Gas kann un d'Haiser ugeschloss ginn, well e muss jo och nach, niewent deene Leitungen, déi mir leeën, muss jo och nach déi Stéit, déi wëllen op de Gas zréckgräifen, och selwer Infrastrukture maachen, fir de Gas och bei sech unzeschléissen. Par rapport zu deem, wat d'Christiane an och wat den Yves elo gesot huet, mengen ech, dass mer à long terme, onofhängeg vum Gas, generell missten iwwert d'Energieversuergung an Iechternach diskutéieren, dass an eisen Aen, wann een effektiv iwwert d'Solutiounen oder iwwert d'Méiglechkeeten nodenkt, déi mer hunn, da muss ee soen, am Kär vun Iechternach hu mer wierklech net vill Alternativen. Mir hunn eng Situatioun, déi et net onbedéngt méiglech mécht, grouss Pelletsinfrastrukturen opzeriichten. Ech gesinn och um Moart net Solarzellen eis à terme hëllefen, fir d'Stéit, soen ech mol, mat genuch Energie ze versuergen. Allerdéngs hu mer op der aner Säit hu mer och nei Quartieren, déi entstinn. Lo wësse mer, dass och geplangt ass, dass de Gas an den Orter Gäert also läit. Do soen ech, okay, dat an den Orter Gäert wäerten A an a B-Haiser gebaut ginn. Dat ass lo net onbedéngt eng Plaz, wou een den de Gas a priori sollt fërderen. Dat heescht, ech mengen, dass et aner Quartieren an Iechternach ginn, wou een duerchaus als Stad Iechternach och aner Energieversuergunge sollt fërderen. An do, wou mer wierklech och keng aner Méiglechkeet hunn a wou mer fort wëlle komme vun deene Masuttstanken, déi eis awer, wéi mer et beim Héichwaasser gesinn hunn, awer grousse Misär gemaach hunn, wéi mer, soen ech mol, dass mer dann do mat der Solutioun, déi elo virläit, mam Gas ginge fueren, mee op anerer Plazen eeben op erneierbar Energien an op aner Energiequellen sollten zréckgräifen. Jo, ech mengen, dat ass einfach d'Léisung. Dat ass wéi esou oft, dat ass net schwaarz, dat ass net wäiss, dat ass ganz vill gro. Mir musse kucken, e gesonde Mix hinzekréien. Mir hunn net méi spéit wéi den nächste Méindeg hu mer elo eng Reunioun genau mat Creos, fir genau dat doten ze kucken, wou mer einfach soen, hei, mir musse elo en definitive Plang kréien, well si hunn och, si waren och net esou richteg derhannert oder mir waren net derhannert oder mir hunn e bëssen, bëssen den de Choix, duerch duerch wéi eng Stroosse fuere mer elo mam Gas, fir vun deem enge Punkt, wou mer de Gas hunn, op deen op deen anere Punkt ze kommen. An dat ass genau dat, firwat mer den nächste Méindeg déi Reunioun hunn, fir ze kucken, wat ass elo den optimaalste Wee, wou mer wou mer déi meeschten Problemfäll do geléist kréien. Mir hunn notamment eng Demande aus der Sauergaass, rue du Pont, wou verschidde Proprietären sech zesummegedoen hunn, wou déi sichen eng zentral, eng kleng zentral Léisung ze kréien, fir dann dezentral ze verdeelen. Déi Demande ass un de Schäfferot gedroe ginn. Ech waarden elo ee Moment of, mir huelen dat mat. Déi hunn nämlech och scho mat Creos geschwat, ne? An elo hu mer nächste Méindeg déi Reunioun, da muss mer kucken, muss mer, wat am sënnvollsten ass, an da wësse mer méi. Wéi d'Creos, dat sinn, dat sinn, dat sinn awer d'Spezialisten an deem doten Déng, dat ass och eise Fournisseur. Mer mussen dat mat hinne kucken, wat, wat am intelligentsten ass. Mee mir mussen natierlech, wou s de, Carole, richteg gesot hues, also bei Nord-der Gäert war zwar dra geplangt, mee déi, letztendlech ass do kaum en Haus, wat, wat en Uschloss brauch, well se, well se esou, well se elo mat Normen esou héich sinn, datt se iwwerhaapt guer net vu baussen Energie brauchen. Mee mir notzen awer deen Dénge fir vun A op B ze kommen, well mer do, well mer do net, net vill müssen oprappen. De Problem ass jo beim ganze Gas muss de jo d'ganz Stroossen oprappen an dat ass och ëmmer schwiereg. Mee dat ass genau dat, wat mer nächste Méindeg kucken. A wa mer déi Informatiounen hunn, da kënne mer Iech am nächste Gemengerot schonn e bëssen, e bësse méi soen, wéi mer do weiderkommen. Mee do wëlle mer elo Neel mat Käpp maachen, datt mer wierklech do, wou mer Gas leien hunn an de Stroossen, datt mer och do kënnen un d'Leit et ginn. Dat ass kloer. Awer net, dat ass net, datt mer elo ganz Iechternach wëlle weider leeën. Mee ech mengen, et ass einfach nëmmen elo dat einfach dat, wat elo dran ass, ofzeschléissen an datt et fonctionnéiert an da kucken no aneren, no anere Léisungen. Mir hunn och do mam Minister Turmes gefrot, fir eng Entrevue ze kréien, fir genau, genau eng Kéier ze soen, jo, wat ass dann, wat wär dann déi ideal Léisung fir eng Stad wéi Iechternach, ne? Well do muss jo och Spezialisten hunn an dann soen, okay, wat, wat sinn d'Alternativen a wou fonctionnéieren déi Alternativen, well och déi Wärmepumpen kanns de net iwwerall, net iwwerall hisetzen. Grad am, am, an eis, an eise Quartieren intramuros kriss de Op déi allermannste Plaze Wärmepumpen higesat. Ok, dat dozou. Wéi gesot, hei ass elo einfach elo emol e Minimum, dee mer dëst Joer maachen. Mir kucken dann, fir d'nächst Joer e Maximum ze maachen, an datt mer dat dann ofgeschloss kréien an datt mer dann ab 23 op aner Léisunge ginn. Awer da muss mer, dat muss och geplangt ginn. Dat ass och, dat sinn och Saachen, déi musse. Op der aner Säit muss ech och soen, datt mer awer elo zum Beispill Eise ganze Masterplan Gare mat eiser eegener Holzhack-Schnitzelheizung bedreiwen, wat jo och fir eisen Klimadéngen e positiven Impakt huet. Mir kréien do Sportshal, hate mer och de Moie geschwat, Sportshal, Schwämm, kréie mer eng B-Klass kréie mer hin, wou mer och nach anstänneg subsidéiert gi vum Environnementsministère, well mer eben op eis eegen, mat eisem eegenen Holz déi ganz dee ganze ganze Quartier hëtzen. An do hu mer jo, do hate mer d'Méiglechkeet fir eppes Neies ze plangen, hu mer et och gemaach, gell. Mee d'Basilika beispillsweis kréie mer esou einfach net hin. An dat ass awer och, nëmmen als Beispill, oder oder d'Abtei, dat ass en en enormen Energiefréisser an an do muss mer awer no enger aner Léisung sichen, nëmmen als Beispill. Okay, gutt. Wa keng Wuertmeldunge méi ze sinn, da ginn ech elo dee Kredit vun 250.000 Euro zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Een, Christophe. Christophe, bass de domat d'accord? Merci. Wien ass dergéint? Ech vermute, Carole, dass du och dergéint bass. Jo, jo. Okay, dräi, dräi dergéint an, an aacht derfir. Da komme mer bei de Punkt 5, Approbation d'un acte notarié. Mir haten d'letzt Kéier schonn eng Kéier driwwer geschwat. An elo ass hei den Akt, deen, dee elo gemaach ginn ass. Dat sinn déi 1,52 Hektar um Séi, wou eis Jugendherberg zum Deel drop steet, fir 1,2 Milliounen. Mir hate schonn eng Kéier driwwer geschwat. Gëtt et dozou nach eng Wuertmeldung? Net? Da géif ech déi zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord mat deem Akt? Dat ass unanime, géif ech soen. Dir sot, wann ech een iwwersinn hunn. An dann hu mer nach den Approbation d'un bail emphytéotique. Dat ass eisen Centre de secours, Pompjeesbau, Protexbau, also CGDIS, wou de CGDIS scho méi laang dran ass. Lo hu mer endlech deen Akt. Dat huet laang, laang, laang gedauert. Dat ass, well deen och relativ schwierig war. Dir kënnt Iech erënneren, et war deemools scho schwierig, fir datt mir iwwerhaapt als Gemeng vum Ministère de l'Intérieur iwwerhaapt Subside versprach kruten, well, well mer do e Kadaster vertical an horizontal gemaach hunn, well nämlech dat Gebai net einfach op Grond steet, mee well ënnert dem Grond nach e Parking ass, wat eben a privater Hand ass. An dat war, dat ass an deem Sënn ganz komplizéiert gewiescht. An dat war elo nach eng Kéier komplizéiert, bis de CGDIS och, och déi Thematik vun deem Gebai verstan huet. An do hu mer awer elo, an dofir si se och op e Bail emphytéotique gaangen an net op e Kaf. Ech hat och am Ufank gemengt, si giffen dat kafen, dat war jo esou ofgemaach. A si wollten dat awer net. Si wëllen elo e Bail emphytéotique op 40 Joer. An an op déi 40 Joer giffen se eis elo nach 6.701.626,72 Cent. Dat ass, well se elo schonn eng Zäit dra sinn an och elo eng Zäit schonn Locatioun bezuelt hunn. En plus gi se eis dann nach all Joer ass nach eng Kéier eng Locatioun vu 4.312 Euro mol 40, se wëllen dat Kéier op ee Coup bezuelen. Dat maachen eng Kéier 172.500 Euro aus. Da komme mer grosso modo op déi 8 Milliounen, déi mer initialement versprach kruten. Well mir hu jo elo déi, déi Jore wou si elo genotzt hunn, si hunn eis schonn eng, eng anstänneg Locatioun bezuelt. An dat ass esou ausgerechent, datt letztendlech déi Enveloppe vun den 8 Milliounen awer och dann tel quel stëmmt. Dat heescht, wat mir ausginn hunn, déi kréie mir dann herno en totalité, hu mer déi awer dann erëmkritt op déi 40 Joer. An en plus, no 40 Joer fält d'Gebai dann erëm un eis zréck. Wat och net net abwegeg ass, da kann een dat ëmmer nach tacitement verlängern, wéi wéi och ëmmer. Do wäerten déi allermannste vun eis an deene Verhandlungen derbäi sinn, mee zumindest, ech mengen, dat ass elo eng eng propper Situatioun an dann ass och dat fir eise Budget dach awer eng eng erfreelech Nouvelle. Mat deene Suen hate mer scho laang gerechent an da giffen déi och elo deemnächst kommen. Gëtt et dozou nach eng Wuertmeldung? Dat scheint net de Fall ze sinn. Da giff ech de Bail emphytéotique un de CGDIS zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Dat ass och unanime. Merci. Jo, an dann hu mer nach zwee Pakten ënnerschriwwen. Dat eent ass de Pakt, d'Konventioun vum Pacte Logement 2.0. Ech mengen, do, do erwaarde mer eis ganz vill. Dat ass a mengen Aen e ganz wichtegt Instrument. Ech mengen, dat ass, do hunn, do huet d'Regierung oder de Ministère, wéi och ëmmer, sech ganz vill Gedanke gemaach, fir déi Logementsproblematik anstänneg unzegoen. D'Gemengen ginn, also Aide à la pierre, dat gouf et scho méi laang, dat heescht, datt d'Gemengen anstänneg Sue bäikrute wa se Wunnraum, Wunnengen, Gebaier kaf hunn oder renovéiert hunn. Dat heescht, dat gëtt ëmmer, do mierkt een, datt awer elo an der letzter Zäit d'Gemenge méi an d'Verantwortung geholl ginn, fir Logement ze schafen. Mee awer wat hei, wat ech awer elo ganz gutt fannen, dat ass, datt hei och d'Gemengen nach mat Personal ënnerstëtzt ginn. Dat heescht, datt och nach esou een, eng Persoun, déi sech ëm déi ganz Logementer këmmert, datt een do en Deel vun der Pai vun där Persoun bezuelt kritt an datt et och méi en enke Suivi gëtt wéi virdrun. Virdrun huet een einfach gesot, esou e Wuesstum an dann ass e Subsid ginn. Hei ass ganz genau prezis ëmmer wou genau d'Zuelen dru sinn an opgrond vun deene Wuesstum oder wat ee gemaach huet, ginn et dann ginn et Subsiden. Also ech fannen et eng ganz ganz flotten Ding. Mir hate schonn. Zwou där Seminäre gehat, wou en éischte war e bësse méi, e bësse méi allgemeng, mir haten elo méi, méi intensive mat Workshoppen, wou dat och erkläert ginn ass, deen Outil. An ech mengen, datt dat eng, eng gutt Saach ass. An ech mengen, datt dat och e positiven Impakt op d'Wunnengsbauproblematik hei zu Lëtzebuerg wäert kréien. Gëtt et do nach Wuertmeldungen? Carole. Merci. E puer Froe par rapport zum, zum Kontrakt, dee mer ënnerschriwwen hunn. Aus engem Artikel geet vir, datt mer mussen als Gemeng e sougenannte Programme Programme d'action locale logement opstellen. Dozou d'Fro, Wee preparéiert dëse Programm fir eis oder ass dee schonn an der Maach, respektiv gëtt et e schonn? Da musse mer als Gemeng och jeeweils eng Kontaktpersoun fir de Pacte Logement uginn. An dat kann laut dem Kontrakt entweder en interne Logementsberoder sinn oder en anere. Mee vue dass mir wäerten optéiere fir en externe Beroder, misst dat jo dann wahrscheinlech eng Kontaktpersoun um Niveau vun der Administratioun sinn. Do ass jo envisagéiert ginn fir eis, dass mer eis eventuell zesummendinn mat der Gemeng Rouspert-Mompech, fir dee Logementsberoder zu zwee och ze engagéieren. Ass do och schonn envisagéiert, fir eng Konventioun mat der Gemeng Rouspert-Mompech ze maachen? An dann hu mer nach d'Fro opgeworf, et ass jo am Fong e maximale Contingent u Stonnen, déi vum Stat iwwerholl gi fir de Logementsberoder, fir den externe Logementsberoder. Ass do eppes an Äre Versammlunge gesot ginn dodriwwer, wat geschitt, wann déi Stonnen bemol iwwerschratt ginn, respektiv ob dann, soen ech mol, déi Berodung dann vun der Gemeng gedroe gëtt oder ob een dann eng weider Demande muss maachen? Bon, ech ginn dervun aus, vue dass mer Logement, en externen Beroder wäerten hunn fir zwou Gemengen, da kann ee sech déi Käschten jo och schonn e bëssen opdeelen. Hutt Der dozou Prezisioune kritt? Merci. Jo, also déi éischt Fro, de Plan d'action local, dat ass, dat ass Bestanddeel vun, vun deem, vun deem Pacte Logement. Dat heescht, dee gëtt, dee gëtt elo erstallt, ne? Deen ass, do ass nach näischt gemaach an do gëtt, do gi, do gi mer och begleet vum Ministère an do ass och genau deen, deen, deen externe Beroder. Intern hu mer elo d'Patrice Mack ass elo d'Kontaktpersoun intern an der Gemeng. En attendant, vläicht fanne mer e besseren, mee mir hunn einfach elo mol ee geholl, deen, deen elo nach disponibel war. Wat, wat, mir hunn nach keng Konventioun mat Rouspert gemaach, mir hate just eng Kéier mat hinnen geschwat, mussen da elo kucken, och wa si elo, also d'Gemengen hunn elo mol ënnerschriwwen an elo, elo komme ech, elo kréie mer jo mol déi Stonnen, da, da kréie mer déi extern Beroder an dat ass genau deenen hir Aarbecht. Déi ginn a Formatiounen geschéckt. Déi sinn a Formatiounen, déi hu scho Formatioune gemaach vum vum Ministère an an déi kréie jo genau gesot an déi ginn jo dann, déi hëllefen de Gemenge jo genau déi dote Saachen ze erschaffen. Da gëtt fir d'éischt mat deenen de Plan d'action local gemaach. Da war an wann wa mer elo een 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 eis deelen, dann dann maache mer dann eréischt d'Konventioun, wa mer eis elo eens sinn, ob mer ob mer elo mat Rouspert zesumme maachen, ob mer ob mer eleng maachen. An déi aner Fro, wann déi Stonnen opgebraucht sinn, jo da musse mir als Gemeng dat iwwerhuelen, wat net sollt, net sollt duergoen. Mee ech menge mir mussen einfach elo emol d'Saach ulafen an dann gesi mer en cours de route. Mir hunn, wéi gesot, bis elo, mir waren, also ech war mam, mam Patrice war, war ech an dee Workshop gefuer a mir hunn eis dat alles ugelauschtert, wat a sech ganz sech gutt ugehéiert huet. An et ass och gesot ginn, waart elo bis, bis déi, bis déi, déi Beroder do sinn, Dir kënnt op iech zou, mir briefen déi an da soen si iech an huelen sech mat der Hand an, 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 an féieren iech derduerch. Dat ass e bëssen esou d'Déngen an dat fannen ech och flott, datt esou Guidage do ass an dann ee vu baussen, deen, dee kuckt, datt, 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 datt dat konform vum, zu, zu, zum Pacte Logement mëss. Vläicht just nach eng Nofro. Ech hunn aus dem Kontrakt net wierklech verstanen, ob mir eis de Logementsberoder kënnen eraussichen oder ob mer en d'office gestallt kréien. Jo, jo, nee, Moment, jo, dat war richtig, do war eng, do war eng Lëscht wou, vun deenen, wou mir konnten eraussichen a mir hunn eis definitiv do een erausgesicht, jo, jo, stëmmt. Bon, dat gesi mer. Also wann, wann, wann dat muss nach gestëmmt gi wann vun, vun der Form hier, da maache mer dat nach. Also am Moment hu mer elo, mir hunn effektiv een, een eraussicht, well dat och, deen och bei engem Büro schafft, mat deem mer schonn ze dinn hunn. An voilà, jo. Ok, soss keng Froe méi? Da géif ech den Approbatioun vum Konventioun vum Pacte Logement zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Merci, ass och unanime. Merci. Dann nach eng Konventioun, dat ass d'Pacte Nature. Fir, fir déi Leit, déi scho méi laang derbäi sinn, ass dat sech den MyEnergy, de MyEnergy, deen et scho guff, deen heescht elo ebe Pacte Nature, wou mer och schonn derbäi waren. An dat ass och zum Deel ass dat iwwer eise Klimapakt gelaf, Ben, oder? Den MyEnergy, nee? Nee? MyEnergy ass de Beroder do. MyEnergy liwwert d'Beroder fir den Naturpakt. Op jidde Fall, do ware mer, ware mer elo schonn derbäi, dass eben elo, dat elo eben als Pacte Nature genannt ass, mee et ass awer de selwechte Programm, dass och do, ech, ech kennen et vun der aner Siicht vum Informateschen hier, well mer och als SIGI do d'Plattform zur Verfügung stellen an och de Suivi vun, vun, vun deem, vun deem Ganze maachen. An voilà, deen hu mer dann och elo ënnerschriwwen. Deen ass e bësse méi, méi déck, dat waren bal 100 Säiten, wéi Der dat alles duerchgekuckt hutt. An elo, mä do hu mer awer och en extern Hëllef. Jo, Ben. Jo, also déi extern Hëllef gëtt vum Natur a Geopark Mëllerdall gemaach, wou ech terribel frou sinn, datt dat regional fir déi Gemengen do do gemaach gëtt. Déi waarde just drop, datt et an de Gemenge gestëmmt gëtt, da kënnen si déi zwee Poste elo ausschreiwen. An do zielt natierlech och, wat mer méi schnell sinn, wat nach méi Leit um Terrain ze kréie sinn. Jo, Carole, Christiane, pardon. Zu dem Pacte Nature, do hat Dir d'lescht Kéier gesot, Dir hätt déi Invitatioun net kritt, well do gëtt et eng Invitatioun, wou dat virgestallt gëtt hei an de Regiounen. An am Dezember ass dat, ech hunn den Datum elo net am Kapp, mee Dir hat gesot, Dir hätt d'Invitatioun net kritt. Hutt Der se elo an Zwëschenzäit, oder? Deemools, deemools wou Dir déi gesot huet, dat dat deen Dag wär, war nach guer keng Invitatioun erausgaang. Et war um Internetsite ze gesinn, mee et war awer nach keng Invitatioun un d'Gemeng erausgaang. Ah, an elo hutt Der der kritt? Ech weess et jo elo, vue dat ech um Internetsite gekuckt hunn. Ech weess awer, ech kann awer elo net soen, ob eng Invitatioun scho raus ass. Och do, do ass, steet nach villes an der Schwief an ass nach net esou fest. Jo, Carole. Jo, also dat, wat de Ben elo gesot huet, war eng Fro gewiescht, well vu mir, well an deem Kontrakt steet nämlech dran, datt een eng Collaboration intercommunale kéint maachen. An meng Fro gär wär gewiescht, ob mer dat net kéinte regional maachen. An dofir fannen ech et gutt, datt mer effektiv mat den Naturparkgemengen, wéi ech dat wollt froen, dat och uginn. Och hei an deem Pacte nature steet och dran, datt ee misst eng eng Equipe Pacte Nature pluridisciplinaire opsetze mat Responsables locaux, wou notamment och de Fierschter dran ass. Bon, ech denken, et ass e bësse wéi bei deem anere Pakt, dass elo nach net alles steet, mee ass do schonn eng Iwwerleeung, ween do an déi Equipe pluridisciplinaire soll erakommen? Nee, do ass am Fong och elo, do waarde mer mol of, bis déi zwee Persounen elo dann am Naturpark, Geopark Mëllerdall agestallt ginn an da losse mer dat ulafen an da wäerten och Biergerversammlunge gemaach ginn, wou d'Leit sech da kënne melle fir eng Hand mat unzepaken. Ok, also wéi gesot, ech mengen, dat ass och eng gutt Saach. Mussen elo, mussen där, mussen där deem Mouvement eng Chance ginn an dann gi mer lues a lues, gi mer. Nee, nee, ech mengen, dat sinn, dat sinn an sech gutt Saachen. Ok, da géif ech dat, keng Fro méi, och zum Vott stellen. Wien ass dann mat der Approbatioun vum Pacte nature averstanen? Ass och unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 9 an do sinn ech frou, datt ech do kann d'Wuert ofginn an ech mengen, datt de Jean-Claude eent bis 4 mécht. Jo. Hospice civil, also d'Approbatioun vum Budget rectifié 2021 a vum Budget 2022, mol fir d'éischt d'Chifferen. 2021 am Service ordinaire hu mer Recettë vu 7 Milliounen 193.236 Euro. An Depensë vu 6.913.150 Dausend Euro. Dat mécht elo am Ordinären e Boni vun 280.000 Euro 86. Wann een elo den Extraordinären hëlt, do hu mer am 2021 Recettë vun enger Millioun 91.940. Mir hunn Depensë vun 2.334.286. Dat mécht e Mali am Exercice vun 2021 vun 942.346. De Boni awer elo vun am Extraordinäre vun 2020, Deen ass 7.158.602, sousatt mer am Extraordinären 2021 e Boni vu 6.216.000 hunn. Am Ordinären natierlech, do ass dann dee Boni vun 280.000, dee gëtt opgefriess vun engem Mali, dee mer 2020 haten am Ordinären vun 391.000, soudatt mer am e Mali am Ordinären Behalen 2021 vun 110.919. 2022, do hu mer am Ordinäre Recettë vu 7.123.591. Mir hunn Depensë vu 6.913.273. Dat mécht e Boni am Exercice vun 2022 vun 169.353. Am Extraordinären dat Joer 2022 hu mer en, also blank Chifferen, Recettë vu 4.024.277, Depensë vun 1.938.791, soudatt mer 22 aller Wahrscheinlechkeet no de Boni kréien am Exercice vun 2.085.486 am Extraordinären. Mir hunn de reportéierte Boni vun elo vun 21 vu 6.216.000, soudatt mer dann am Extraordinären 2022 e Boni définitif hätte vun 8.301.741. Wa mer elo erëm zeréck op den Ordinäre ginn, e Boni vun 1.069.000, mir hunn de Mali vun 21 vun 110.919, sou kréie mer e Boni général vun 2022 vun 58.438. E puer Explikatiounen, wat elo d'Recetten ubelaangt am Spidol, wat elo eragespillt huet 2021, dat ass, mir hunn d'Duebelzëmmere jo ofgeschaaft. Mir haten nach si also 5 bis 7, dat huet ofgehaange vun der Belegschaft, elo duebel Zëmmeren, soudatt mer zeréckgaange sinn elo op 47 Eenzelzëmmeren, wat natierlech seng Repercussiounen hat, notamment elo 21 elo an de Recettes-ordinairen. Awer deen, dat Réckgoe vun deene Recettes-ordinairen ass awer am Fong och méi theoretesch, well déi duebel Zëmmeren hat ee méi a méi Schwieregkeete fir ze beleeën. Si waren oft nëmme mat duerch als Eenzelzëmmere genannt an si sinn oft beluet ginn duerch Couplen, wou et dann normalerweis esou ass, datt ee virdrunner stierft an da gi se net méi, da bleift deen aneren alleng am Zëmmer, soudatt de facto déi duebel Zëmmeren oft als Eenzelzëmmere gelaf sinn. Bon, et war natierlech den. Deen aner, dee gréisste Volet bei de Recetten ass ëmmer, wann een elo zum Beispill Chifferen hëlt, fir Iech en Intérêt, de Service d'hébergement zum Beispill, wann een d'Recetten hëlt am vun engem Joer am Spidol, dat war elo 2021 nëmmen 1.400.000, awer d'Assurance dépendance, déi Recetten dat selwecht Joer, déi sinn 3.450.000. Dat heescht, d'Assurance dépendance schléit vill méi an d'Recetten eran wéi déi normale Prix d'hébergement. Elo en plus kënnt elo wéi de Covidszäiten ass natierlech gewiescht, datt een elo, do war während deem ganze Lockdown konnt ee keng Leit eranhuelen a mir hunn awer vun der Assurance dépendance e fiktive Betrag kritt fir eis fiktiv Ausfäll, déi mer hate vun 31.500. Deen ass an de Recettes ordinaires. D'Dépenses ordinairen an esou engem Haus, dat ass natierlech elo virun allem d'Salairen, an d'Contrats de maintenancen. A wann een elo déi Chifferen hëlt vum Service ordinaire, dat sinn am Fong geholl. Theoretesch Chifferen. Dat heescht, mir transferéieren, mir maachen awer u sech e gewëssenen Defizit am Ordinären a mär kompenséieren deen iwwert den Extraordinären. Mee mär kënnen als Hospice net vum Extraordinären direkt e Betrag eriwwerhuelen. Mär mussen am Extraordinären de Betrag op d'Gemeng iwwerweisen an d'Gemeng, déi weist eis en dann am Ordinären zeréck. Dat heescht, ech hunn Iech déi Chifferen elo gesot vu Boni 280.000 dat eent Joer a Boni vun 169.000 dat anert Joer, mee déi sinn de facto, erklären déi sech duerch en Transfert vun 2020, wou mer 900.000 Euro am Extraordinären un d'Gemeng iwwerweisen an déi mer vun der Gemeng eriwwerkréien. Dee Betrag ass awer elo 2021, wou mer am Fong geholl da besser geschafft hunn, elo nëmme 650.000. Dat ass fir ze soen, dat ass am Fong geholl och déi ganz déi Ideologie, déi ganz, déi ganz elo, wéi soll ech soen, Gedanken, déi derhannert sinn, am Fong geholl fir deen Ausbau vum Spidol ze maachen. Mir kënnen als klengt Haus am Fong geholl an eisem Ordinäre keng schwaarz Ziffere méi elo méi schreiwen. Wat elo den Ord, den, den Extraordinären bedéngt elo dëst Joer, firwat maache mir dëst Joer e Boni vun zwou Milliounen am Extraordinären? Majo, en en vue vun eisem Ausbau wëlle mer am Fong eis Porzeläin e bësse verkafen. An dat heescht, mir hunn e gréisseren Terrain nach an der Becher Gemeng, dee mer wëlle verkafen. Dofir hu mer Recettë vun enger Millioun 800.000. Mir kréien, mir hunn jo déi, Déi Appartementer um Vulpert hu mer jo renovéiert an do wäerte mer vum Ministère de Logement dëst Joer dann am Fong geholl déi Subside kréien vun 420.000. An dann wäerten dee ganzen, déi ganz Etüden fir den Ausbau, déi lafe jo schonn zanter e puer Joer an do wäerte mer dann dëst Joer en éischten Dekont maache mat der Famille an do rechne mer dann, datt mer mol awer, mir hunn mol 600.000 Euro an de Budget gesat, déi mer dëst Joer da géife kréien. Bon, an den Dépenses extraordinaires, dat mécht dann am Fong geholl deen, de Chiffer vun, also also dee vun deenen zwou Milliounen do am, am, also dee vun deene, also dat erkläert déi Recettë vu 4 Milliounen, plus natierlech den Amortissement an alles, wat dann ëmmer do an deene Budgeten ass, vum, vun dësem Joer am Budget vun 2022. Bei den Dépenses extraordinaires elo hutt Der vläicht gesinn, Do hu mer 500.000 dragesat, well mir ginn dovunner aus, datt mer Enn 2022 d'Studiohaus ofrappen. Dat ass, dat ass dann, an dann, dat ass dann deen éischte Schrëtt am Fong geholl, fir datt d'Aarbechten dann ugi fir elo den, d'Extensioun vum Spidol. An dann am Extraordinären, an Dépenses extraordinairen, do steet dann och ëmmer op deenen zwee Joren deen Transfert, dee mir, dee virtuellen Transfert am Fong, dee mir maachen un d'Gemeng, wou mer da vun der Gemeng am Ordinären erëm déi Suen zeréckkréien. Dat ass, dat si meng Erklärungen elo zum Budget. Jo, merci Jean-Claude. Ginn et Froen zu deem Budget? Rectifié 21 an den Budget 22. Wann dat net de Fall ass, géif ech déi zwee, esou wéi och d'Spidolskommissioun, ech mengen, si hu se gestëmmt a mir maachen dat ëmmer e bëssen als Tutelle vum Gemengerot, musse mir dat ëmmer eng Kéier nostëmmen, géif ech déi zum Vott stellen, fir déi eng Kéier de Budget rectifié 21 vum Spidol. Wien ass domadden averstanen? Dat ass unanime. An dann de Budget 2022, wien ass domadden averstanen? Dat ass och unanime. Merci. An dann. Jo, deen nächste Punkt, dat ass de Renouvellement vun engem Fënneftel vun der Commission administrative. Dir wësst jo, datt d'Spidol geleet gëtt am Fong geholl vun enger Commission administrative. De President huet am Fong geholl déi Fonctioun am Fong geholl, déi de Schäfferot hei huet, an d'Kommissioun, déi huet am Fong geholl déi Fonctioun, déi Dir alleguerten, déi de Gemengerot huet. An dëst Joer war et dann um Här Gérard Bollendorf, deem säi Mandat ofgelaf ass an deen do an l'unanimité vun eis dann erëm, also fir säi, fir weider fënnef Joer dann gewielt ginn ass. Ok, ech mengen, do brauche mer och keng Wuertmeldung. Wien ass domat d'accord, mat deem Fënneftel? Dat ass och unanime. Merci. Ech kënnt vläicht nach eng Kéier d'Nimm soen dann elo. Et ass, bon, den Här Gérard Bollendorf an dann ass et d'Madame Vicky Berscheid. An d'Madame Annette Schroeder-Keiffer an den Här André Hartmann, déi an der elo Kommissioun sinn an Der wësst jo, de wee President ass. Elo dat nächst ass dann elo d'Adaptation vum Prix de pension vun de elo vun den vun den Zëmmeren. Bon, mir schreiwe schonn zënter Joren en Defizit. Mir hu verglach mat aneren Haiser also ganz sozial Präisser, d'autant plus eben, datt bei eis an deem Präis am Fong geholl alles dran ass. Dat heescht, bei eis ass, bon, d'Zëmmer, d'Zëmmer botzen natierlech, dat ass an allen Haiser dran, mee bei eis ass och d'Wäsch mat dran, da ass d'Gedrénks mat dran, soudatt mir am Fong geholl, e komplett Präis hunn. De Präis elo, datt ech elo keng Dommheet soen, de vu Mäerz 2021 war de Präis vun den Zëmmeren, also pro, also pro Mount, pro Zëmmer, Prix d'hébergement, dee war elo 2.600 Fir d'Eenzelzëmmer, 2.500 fir déi méi kleng Zëmmeren, kleng heescht bei eis ënner 25 Quadratmeter, an 2.350 fir elo elo d'Duebelzëmmeren. Mir hunn d'Duebelzëmmeren ofgeschaaft, mee et sinn nach elo Zëmmeren, déi eben duerch, et ass een Zëmmer, wat duerch e Couple beluet ass. Bon, mir hunn den Index natierlech elo elo. Repercutéiert an eis nei Präisser elo wieren dann den Eenzel, also d'Chambre à un lit, dat wier dann 2.700, also 150 Euro géife mer an d'Lut goen, 2.500 gëtt 2.650 an dann elo déi Zweebettzëmmeren, déi setze mer dann op 2.500 elo pro. Pro Bett. Dat wieren elo déi nei Präisser. Eis Idee ass eis e bëssen elo un den de Complément d'accueil gérontologique vum Fonds de national de solidarité erunzetaaschten. Dat wier wahrscheinlech an enger nächster Phas. Dat heescht, deen, deen de Pensiounspräis net opbrénge kënn, dee kritt jo vum Fong dann elo Gehollef an et bleift him dann eng, ech hat dat eng Kéier nogekuckt, also de Fong geet also bis 2000, fir eng Eenzelkummer bis 2.859 an e geet fir e Montant maximal fir eng Chambre double 2.600. Dat heescht, mir leien nach drënner, mee mir wollten eis fréier oder spéider op dee Präis alignéieren. Jean-Claude, just eng Präzisioun, ech mengen deen éischte Präis, deen ass 2.750 Euro, da has de gesot 2.700. 2.750, jo, dann 2.650 an 2.500. Dat sinn elo déi nei Präisser. Ok, keng Wuertmeldung. Da géif ech déi nei Präisser zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Dat ass och unanime. Merci. An dann hues de nach Acquisition de matériel roulant. Majo, dat ass de Kleeschen, deen am Fong geholl kënnt. Bon, mär hunn also am Spidol, mär hunn eng Camionnette zwëschent, elo e klenge Minibus, deen, dee bal 20 Joer huet, hein. An d'Idee war am Fong geholl fir, dat ass vun der Amicale komm, d'Idee war fir eis e Vehikel ze spenden, 5 Plazen mat enger Plaz, e bësse méi kleng, mat enger Plaz fir e Rollstull. D'Initiativ koum vun der Amicale an et waren zwee Modellen elo, déi a Fro komm sinn oder esou a si hu sech elo fir den, Dee Modell, deen Der gesinn hutt, elo entscheet, dat ass eng Ausgab vun 80.379, dat ass e Mercedes, dee se sech déngen, dee si eis am Fong geholl schenken. An, bon, wéi gesot, also. D'Spidol hëlt dann dee Kaddo un an ech wëll heimadden nach eng Kéier der Amicale Moie Merci soen. Elo, si konnten am Fong elo duerch d'Covidszäiten konnten se hir Aktivitéiten, déi se normalerweis d'ganzt Joer duerch gemaach hunn, konnten se jo net net vollzéien. Dat heescht, fréier war all Woch mindestens eng Kéier eng Kaffisstuff. All déi Ausflich, déi gemaach si ginn am Joer, et kënn een, wann ee sou graff iwwert d'Joer an dann déi, déi Festivitéiten, wéi d'Weihnachtsfeier, am Fréijoer war eppes, Beaujolaisowend, Bayreschen Owend an all déi Saachen, dat ass elo, dat ass fréier vun hinnen elo organiséiert ginn, dat ass elo, muss d'Haus dat selwer stemmen am Fong geholl. Schued. An dat ass vläicht och e bëssen de Grond, firwat datt se wollten elo esou e Gest maachen, elo wou si am Fong geholl net méi esou kënne present sinn am Haus. An ech wollt hinnen nach Merci soen, elo am Numm vun allen eise Pensionnairen, fir dat, wat se op d'Haus gemaach hunn a wat wat se eben elo, deen Don, dee se, dee se eis elo maachen. Da musse mir och deen Don approuvéieren. Da musst Dir den Don approuvéieren. Da si mir mat deem Don averstanen. Wien ass domat averstanen? Dat ass och unanime. Nee, de Christophe, ah dach, de Christophe ass och dobäi. Och unanime. Okay, dann ass dat och komplett. Da komme mer bei de Punkt 10, Informatiounen. Ech hu 14 Informatiounen Iech ze ginn. Vill Datumen. Dat éischt emol iwwerhaapt, datt mer, mir hunn am Schäfferot décidéiert, datt mer ab Januar erëm an der Gemeng eis Gemengerotssëtzunge maachen. Mir maachen elo déi vum Budget elo nach hei an ab Januar gi mer erëm an eise Sëtzungssall an der Gemeng. Hoffen, datt, wéi gesot, Covid eis elo kee Stréch duerch d'Rechnung mécht, mä am Prinzip ass dat, wat mer elo emol plangen. Da kucke mer och, datt mer do e fixt Equipement kréien, wat mer an de Budget setzen, also e Videoequipement och mat Kamera, mat Mat Mikro, dann brauch een net méi ze verkabelen, ass dat ëmmer fix do, dann, dann ass dat besser an, an eisem Sëtzungssall méiglech. Dann e puer Datumen, dat ass de 15., dat ass nächste Méindeg, de 15.11. ëm 16 Auer hu mer mam CIE, dat ass mat eisem Syndikat, wat d'Industriezon, déi regional Industriezon ubelaangt, hu mer eng Reunioun mam, mat der Ministesch Carole Dieschbourg, mam Minister Claude Turmes a mam Minister Franz Fayot. Dat geet ëm déi, ëm déi regional Industriezonen, d'Erweiderungen, déi och am, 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 soe mer, soe mer d'Wuert, nee, nee, net am PAG, déi, dat sinn, Plan sectoriel, pardon, Plan, Plan sectoriel dra war an datt mer einfach, mir sinn, mir sinn do e bësse blockéiert, mir sinn bei, bei verschiddenen Dénger, déi virgesi waren am Plan sectoriel, vun de, vun de Zone komme mer net wierklech weider. An dat geet och elo ëm, ëm déi Méischtrëff-Zon do, wou, wou den, den Steebroch ass, fir, fir déi mat eranzehuelen, einfach op d'Problematik hinzeweisen. A mir hunn esou vill Demandë vu Betriber, déi, déi en Emplacement fannen, a mir hunn net genuch Plaz fir déi Betriber ënnerdaach ze kréien. Et geet einfach eng Kéier fir, mir hate schonn eng Kéier eng, eng Diskussioun, also dat ass, dat geet iwwer Joren ëmmer erëm, an Du hu gesot, okay, mir maachen, solle mol déi doten all déi, déi Zonen do suppen an, an dann och an, och an d'PAGen abauen, an d'Plans-sectoriellen. An et ass einfach dofir e Point dovunner ze maachen. Dann den Dag drop hu mer moies um 8 Auer 30 e Business Breakfast, dat ass dat, wat mer vum Stadtmarketing maachen, wou mer, wou Der och wahrscheinlech schonn eng Invitatioun kritt hutt. Zwee Deeg drop, den 18. um 10 Auer 30 ass den Tourismus-Workshop, wou Der och eng Invitatioun wahrscheinlech scho kritt hutt. Den Dag drop, Den 19. ass um 19.30 Sportif Méritant. Dann déi selwecht Woch nach Sonndes den 21.11. um 17 Auer ass 30 Joer Ciné Sura. Weess net ob der do eng Invitatioun kritt huet. Déi direkt den Dag drop den 22. also dee Méindeg drop ass ëm 16 Auer d'Aweiung um Séi. wou mer déi nei Entrée vum Séi aweie wäerten, awer och déi Parkinge bei der Jugendherberg an och deen Accès, deen hanne beim Parking Eco gemaach ginn ass. Den Dag drop ëm 19 Auer ass eng ëffentlech Versammlung zu Berdorf iwwer d'Drénkwaasserschutzzonen. Dat ass och eng regional, wou mer och invitéiert sinn. Den 29. 11. Dat wësst Der, dann hu mer eng Aarbechtssëtzung, wat de Budget ubelaangt, ne, ëm 5 Auer. Awer elo hu mer elo nach virdrun eppes gesat, datt mer dann och do den APS vun der Sportshal mat der Schwämm kucken, ne, datt mer net en extraen Datum, dat maache mer beim Budget. Dat heescht, do kënnt, do kommen d'Architekten an, an, an d'Bureau d'étuden an weisen dem Gemengerot den APS vu Sportshal mat der, mat der Schwämm, wat an der Bautekommissioun gewise ginn ass, mee datt och de ganze Gemengerot gesäit, fir datt mer dat dann och an där Sëtzung, wou mer dann de Budget hunn, virdrun och nach kënne stëmmen, datt mer dann och dat lancéiere kënnen, den Avant-projet sommaire vun der definitiver Sportshal mat der Schwämm, datt mer dat och op, op den Instanzewee kréien. Dofir hunn ech dat einfach versicht doranner ze integréieren. Also do, wou mer d'Aarbechtssëtzung hu vum Budget virdrun, kréie mer en am Detail gewisen. An do, wou mer d'Sëtzung hunn, wou mer de Budget hunn, do stëmme mer dat just nach eng Kéier. Do verléiere mer net méi esou vill Zäit dermat. Gelift. Den 29. 11. ass d'Aarbechtssëtzung fir de Budget an de Budget selwer ass den 13. 12. Ech hunn ech hunn och opgeschriwwen, um 4 Auer ass Inauguratioun vun de Logements sociaux. Jo, dat hunn ech nach vergiess ze soen, dat ass och nach richteg. Hu mer eng Stonn virdrun, dat ass just hei an der Rue des Merciers, wou mer just déi zwee Gebaier aweien an dann dono hu mer nach déi Aarbechtssëtzung. Jo, nee, méi fréi kënne mer net maachen. Jo, kucke mer, dat ass nu mol, dat ass en haarde Programm, ech weess et, ech weess et. Dann den éischten Dezember hu mer um 18 Auer 30 e Get Together hei am Trifolion, och vum Stadtmarketing, wou mer mat de Betriber hunn. Den drëtten Dezember hu mer um 18 Auer 30 Remise des Prix vum Blummeconcours. Mir haten e Blummeconcours dëst Joer erëm gemaach, do gëtt Präisser verdeelt. Dann hu mer de sechsten Dezember hat ech gefrot, do maache mer ëm 5 Auer eng Aarbechtssëtzung iwwert de Projet Shopping. City Shopping, ne, hat hat mer annoncéiert gehat, déi maache mer dann do. An dann, wéi gesot, den 13. hat ech scho gesot, Dir wësst, ass de Budget, ebe mat, mat dem Vott vum APS Sportshal. An dann nach een Datum, deen Der vläicht nach net wësst, dat ass de 17., Freides de 17. 12. ëm 19 Auer ass d'Réception de fin d'année vun der Gemeng, déi mer hei am Trifolion maachen. An der Zäit war déi ëmmer um Dënschden, mir maachen déi hei am Trifolion, well mer wahrscheinlech ze vill sinn an och covidméisseg, datt mer do e bësse méi, bësse méi wach hunn. Jo, also mir langweilen eis net bis Enn des Jahres. Wann elo een den Datum net matkritt huet, dann kënnt en mech eng Kéier froen, ech hunn se hei stoen. Dat, ech wollt dat just eng Kéier séier soen. Ech hunn eng Kéier gekuckt, wat alles lass ass, an ech gesot, oh, do muss ech awer dem Gemengerot vill Saache soen. Gutt, voilà, dann komme mer bei, ah, ech hunn nach ee vergiess, ech hunn nach de Punkt, ja, sorry, ech hunn nach vergiess, Ben, ech, ech hat eigentlech missen nach e Punkt dropsetzen. Déi gréng Fraktioun hat gefrot, fir e Punkt op den Ordre du jour ze setzen. Sorry, deen ass, deen ass och drop, mee deen hätt ech misse virdrun huelen. Deen ass a sech nach, well hei, hei, dat ass ëmmer virun Informatiounen, dat ass dee Punkt, deen d'Carole Zeimet geschéckt hat, wat betreffend d'Règlement d'ordre intérieur vum Conseil communal, an dann, wou se eben bedauern, datt duerch dat Reglement net esou vill Plaz ass fir Diskussiounen an De ce fait, nous proposons un accord de principe d'appliquer en pratique l'article 4 tout en laissant aux conseillers la liberté de poser des questions supplémentaires, de présenter de vive voix leurs questions déposées par leurs soins, le soin de constater séance tenante s'il y a urgence conformément à l'article 13 en linéa 2 de la loi communale. Also dat, dat war eng Ufro, déi, déi mer geschéckt kruten a wou de Claude och op den Ordre du jour gesat huet als Punkt. Dat ass elo um, um, um Ordre du jour. Mir, de Schäfferot, sënn der Meenung, datt deen, de Règlement d'ordre intérieur, dee mer eis ginn hunn, gutt ass an eben fir, fir, fir eis besser virzebereeden op déi Froen, an et komme jo ganz vill Froen, datt mer déi gär virdrun hätten. An dat ass eis Positioun. Mee jo, Christian, du wëlls nach eppes dozou soen. Jo, merci, datt ech eppes dozou ka soen. Also mir kritiséieren, mir, mir stellen net a Fro, datt dat soll esou gemaach ginn, datt mir d'Froen am Viraus eraginn. Awer wat mer Wat mer eis gi, et steet jo och net genau beschriwwen, wéi et ofzelafen huet. A mir fannen, datt den Oflaf net méi esou gënsteg ass wéi virdrun, well deejéinegen, deen d'Fro, déi Fraktioun, déi d'Fro stellt, wann déi se kënnt selwer virstellen, d'Fro an och d'Motivatioun, firwat se et freet an och d'Grënn derbäi dozou erklären, well wann ee de, wann een déi aner Parteien, déi heibanne sëtzen, déi kréien oft mol net richtig mat, wat d'Fro war, wann ee just seet, Fro Nummer eent vun de Gréngen an dann beäntwert. An och fir déi Leit, déi dobaussen um Youtube herno kucken, déi wëssen oft net ganz richtig, esou wéi mer et déi lescht Zäit gehandhaabt hu, weess een dann net ganz richtig, wéi d'Fro war, well se net méi genau detailléiert ausgedréckt ginn ass. An dofir wollte mer froen, ob et nees méiglech wär, datt een déi Froen dann iergendwéi, net immens laang, mee eng Kéier dann selwer däerft virstellen. Aplaz dass du sees, déi éischt Fro vun de Gréngen an hei ass d'Äntwert. Dat heescht, et wär nëmmen eng kleng Ännerung. Mir sinn am Prinzip dermat d'accord, fir d'Froen eranzegi wéi bis elo, datt mer just den Oflaf. Well dat steet jo och net genau beschriwwen do am Gesetz, wéi et ofzelafen huet, ob de Buergermeeschter dat virdréit oder ee vun äis dann, deen deen d'Fro stellt. A mir hunn och fonnt, dass, säit mer dat esou maachen, dass déi Reaktioune vun deenen anere Schäffen heibannen e bësselche feelen, well, well déi Froen net méi esou een nom anere virgedroe ginn. An dat war eigentlech just eise Wonsch, fir dat méi genau kënnen ze behandelen. Jo. Merci. Jo, sorry, ech wollt dech net ofbriechen. Mee et ass awer méi gefrot, also la liberté de poser des questions supplémentaires, dat ass awer dann, riskéiert awer dann, datt mer erëm an déi Situatioun kommen, datt mer Froe gestallt kréien, wou mer um lénke Fouss erwëscht ginn a wou mer keng Äntwerten drop hu, gell? Et ass net geduecht fir do, et ass geduecht, well iergendwéi déi Reaktioun vun deenen anere Leit, wou dann zousätzlech Erklärungen zu eppes kommen, dat feelt de Moment e bësselchen. Wann déi Fro beäntwert gëtt, datt een dann nach eppes Zousätzleches derzou ka froen. Esou ass dat gemengt. A wann eng Fro urgente ass, déi mer virdrun net woussten, selbstverständlech, dat, dat has du jo och gesot, datt een dat nach ka maachen. Dat steet jo och dran, datt een dat nach ka maachen. Ech weess net, wat déi aner Leit dozou denken, wéi déi dat fannen. Dofir. Gesinn, datt de Christophe, deen ass nach do, en huet sech gemellt. Merci. Héiert der? Just eng Fro generell, ob ee mech héiert, ob dat klappt. Klappt dat? D'Carole, jo, mee ech weess net. Yves, héiert ee mech? Jo, mir héieren dech. Ok, merci. Pardon. Mä nee, ech hu mer déi Déngen och ugekuckt. Also ech verstinn, also just, Christian, kanns de mer vläicht soen, ob ech et richteg verstinn? An an deem Sënn, wann et esou ass, dann fannen ech, ass dat awer de bonne guerre. Wann et drëms geet, datt ee seet, ok, d'Froe selwer virstellen, ech mengen, dat ass effektiv definitiv, verstinn ech déi Ufro, well et ass natierlech ëmmer esou, wéi ee se formuléiert, kritt een et schrëftlech oft vläicht net genau esou, wéi een et géif mëndlech maachen. An ech mengen, et ass jo och, de Gemengerot lieft jo vum Austausch, och en Austausch zwëschen eis Conseilleren mam Schäfferot an zwëschen dem Schäfferot an eis Conseilleren. Dowéinst verstinn ech dat an ech fannen dee Punkt, datt een d'Froe selwer ka virdroen, kann ech mir och virstellen, datt dat fir de Schäfferot net, also keen, kee gréissere Problem duerstellt. An dann dat anert, wann ech dann, verstinn ech och mat de Questions supplémentaires, datt sech dat am Fong bezitt, datt wann een eng Fro gestallt huet an da kritt een eng Äntwert drop, datt een eventuell nach eng Fro kann, also déi dozou bezunn ass, derzou stellen, well déi sech eben an der Diskussioun esou ergëtt. Och do muss ech soen, datt ech, datt ech dat verstinn an och selwer natierlech, wann ech eng Fro formuléieren, fannen, datt, datt dat natierlech relativ opportun wär, datt een déi Méiglechkeet hätt. Wat, Yves, däin Argument ugeet, a wat och richteg ass, fir sech kënne virzebereeden, mengen ech, ass et jo dann, wann ech den Accord de principe verstinn, datt mer soen, okay, hei den Accord ass, dat Reglement ass do, deen Artikel ass do, de Prinzip ass, eng Fro gëtt schrëftlech eragereecht, mee voilà, mat deenen Zousätzenger, déi ech grad gesot hu virdrun. Mee de Prinzip bleift schonn, datt ee se schrëftlech erareecht. An ech mengen, och bei all Zousazfro, déi ee esou géif stellen, ass jo och, mengt jiddweree vun eis sech bewosst, datt wann dat, speziell wann et vläicht eng technesch Fro ass oder esou, wann een da geäntwert kritt, da do kënne mer, komme mer dono drop zréck, datt dat dann och, datt dat dann och absolut akzeptabel ass. Dowéinst, wann déi eng Fraktioun mer ka confirméieren, ob dat dote, ob ech dat richteg esou verstan hunn, dann fannen ech dat, wéi gesot, de bonne guerre. An ech mengen, datt et och wichteg ass an engem Gemengerot, datt jiddwereen, d'Oppositioun genau esou wéi d'Majoritéit, hir Fuerderungen oder Ideeë kann ausdrécken an et dann en faveur ass vun enger bësse méi fräier Diskussioun respektiv vun enger, vun engem gudden, gesonden Austausch, mat natierlech ëmmer dem Prinzip, datt een d'Fro awer theoretesch à la base soll schrëftlech areechen. Ok, also dann hunn ech dat elo esou verstan, mir mussen net eise Règlement d'ordre intérieur ëmänneren. Wat, pardon? Ah, Carole Zeimet, pardon. Jo, just ganz kuerz. Ech probéieren wierklech ganz kuerz ze sinn. Et ass eis éischtens drëms gaangen, dass mer weiderhi kënnen eng richteg Diskussioun hunn, dat heescht, dass och déi aner Parteien dee Moment op eng Fro vun, ech soen elo, wa mir eng Fro op den Dësch bréngen, dass och aner Parteie kënne reagéieren an dass och. Well et ass mer zum Beispill opgefall, d'DP an déi Gréng, dat heescht d'Oppositioun stellt ëmmer Froen, mä mir hu jo awer och nach aner Gemengeconseilleren, déi net am Schäfferot sinn. Entweder hu se keng Froen oder se kréien hir Äntwerten op hir Froe virdrun. Op jidde Fall hu se nach ni Froen eraginn. An An dann dat anert, dat ass och, wann dann nach eng Kéier eng zousätzlech Fro ass, déi nach net eraginn ass, wou Der Iech net konnt drop virbereeden an déi elo net ze vill technesch ass, da bleift et nach ëmmer awer um Gemengerot ze decidéieren, ob elo Urgence ass oder net. An dat ass esou bis elo net gehandhaabt ginn, quitte dass nach elo dee Fall nach net war, dass et wierklech elo eng Urgence vun enger Fro war, Yves. An ech weess, mir haten eng Kéier de Feeler gemaach, dass mer ze spéit eppes eraginn haten. An do hues de jo och dunn fairerweis drop geäntwert, well et effektiv eng Urgence war. Et ass ëm d'Héichwaasser gaangen an dono wär et Sauce après moutarde gewiescht. Dat heescht, Dir sidd jo domadder gutt ëmgaangen. Mee eise Constat ass einfach, dass mer an der an deem, an der, an, wéi soll ech soen, an deem Moment, wou d'Froe kommen, kënnt keng Diskussioun méi op. An dat ass eppes, wat mer bedauern. An dofir, et ass net fir Iech e Fouss ze stellen oder Iech um lénkse Fouss ze erwëschen, wann Der net virbereet sidd. Du hues selwer d'lescht Kéier gesot, et muss een och kënnen als Politiker soen, ech muss dat doten nofroen. An natierlech kréie mer besser virbereeten Äntwerten, mee mir mussen awer och kënnen heiansdo eis Meenung zu Äntwerten dann och nach kënne soen. Voilà, dat ass just, wat ech wollt do dozou bäidroen. Jo, Carole. Jo, merci. Also ech kann déi Demande respektiv déi Ajoute vun deene Grénge kann ech novollzéien, och d'Erklärungen, déi d'Christiane ginn huet an och d'Carole. Et ass schonn esou, datt säit mer den d'Reglement applizéieren, an ech mengen och net, datt et drëms geet fir d'Reglement ofzeänneren, datt mer u sech, soen ech emol, manner interagéieren, wann et ëm d'Froe geet. Dat heescht, d'Froe ginn am Fong schnell virgelies an do sinn ech ganz mam Christian averstanen, datt een och effektiv, wann ee sech selwer kann ausdrécken, datt een d'Fro och vläicht, soen ech emol, oder nee, de Christophe hat dat gesot, datt een d'Fro och kann vläicht erklären. An ech mengen net, datt et do soll drëms goe fir e groussen Exposé ze halen, mee et kann ee seng Froen awer vläicht an e puer Wierder erklären an doduerjer Iech dann och, soen ech emol, verständlech maachen, firwat een, datt een déi Fro gestallt huet. Da muss een dat nämlech net och net onbedéngt an de ganze Froenkatalog mat draschreiwen, soudass mir dat als Fraktioun duerchaus ënnerstëtzen a mengen, dass mer, ouni dass mer d'Reglement u sech ännere ginn, à la base och kéinten d'Froe stellen. An ech mengen eigentlech och, dass et och dem dem Gemengeconseiller säi Recht ass, awer fir si Fro, déi en un de Schäfferot huet, awer och selwer selwer un de Schäfferot ze bréngen an datt et net onbedéngt Usus ass, datt elo de Schäfferot d'Fro, déi en da gestallt kritt huet, schrëftlech virliest. Ech denke schonn, datt et eigentlech richteg ass, datt de Conseiller, deen eng Fro huet, dës Fro och selwer stellt an datt dann de Schäfferot op déi Fro äntwert, sou wéi en dann se dee Moment vum Conseiller och gestallt kritt huet. Jo, okay, gutt, dat ass gutt. Ech hunn dat och elo esou verstan, datt mir net mussen hei eis Déngen ëmänneren. Dat ass scho mol, scho mol net schlecht. Mir kënnen et op jidde Fall probéieren, an déi Richtung ze goen. Vläicht just eng, eng Erklärung zum Carole Zeimet. Ech mengen, d'Majoritéit, Conseiller, mir hunn interfraktionell Sëtzungen, mir, Mir gesinn eis méi oft a mir tauschen eis méi oft aus. Dat heescht, een, een aus der Majoritéit muss net forcément eng Fro hei stellen. Deen huet oft genuch d'Méiglechkeet, à tout moment a sech bei säi Schäfferot ze kommen an, an, an ze froen. An dee kritt och déi Informatioun. Dat ass effektiv, dat war och ëmmer schonn an, an der Vergaangenheet esou, dass éischter d'Oppositioun de Gemengerot brauch, fir, fir Froen ze stellen oder notzt de Gemengerot, fir, fir Froen ze stellen. Wat, ech wollt elo nach eppes do derzou soen. Ech hu kee Problem, ah jo, ah jo, dat wat, wat d'Christiane gesot huet, datt wann dat, wann dat kuerz ass, ass mengen ech, ass dat gutt. Ech mengen, et ass einfach, mir war, haten heiansdo Sëtzungen, wou mer awer extremst vill Froen haten a wou mer schonn e laangen, laangen Ordre du jour haten. An dann, dann huet een e bëssen drop gedréckt an da war et schonn no bei 8 Auer. An dann vu 5 Auer un, da war, da war mir och midd, dofir hu mir heiansdo drop gedréckt. Dat ass och eng Fro vun der, vun der Quantitéit iergendwann eng Kéier, ne. Wann dat, wann dat easy zwou, dräi Froe sinn, dann ass dat scho kee Problem. Mee heiansdo si mer wierklech. wierklech esou zougeschëppt gi mat Froen, datt ech natierlech versicht hunn, iergendwéi iergendwéi den Zäitrahmen net net ze iwwerstrapazéieren. Dat war vläicht och e bëssen d'Déngen. Vläicht ass et do och vläicht e bëssen do en Equiliber ze fannen, datt mer datt mer do net onnëtz déi Sëtzungen laang zéien. Dann dann gëtt et och, wann een, wéi gesot, wann een net midd ass an et ass nach an engem Déngen, dann dann huet een och e bësse méi méi ass ee méi à l'aise fir fir a Rou ze äntwerten. Da kënne mer dat, mir kënnen dat do probéieren, dat ass jo elo näischt wat mer mussen änneren. Dann probéiere mer emol wéi mer wéi mer wéi mer domat eens ginn an, wéi gesot, datt mer awer eng verstänneg Zäit owes kënnen doheem sinn. Marcel. Ech hu just ee Punkt och. Mer hu jo hei ee Punkt dropstoen, d'Communication. A vue datt mer momentan wuel och esou vill urgent Projeten um Lafen hunn, wär et och vläicht net schlecht, datt eis iwwer all déi Punkt, déi Chantieren, déi do sinn, datt eis do géing en Update ginn. Da bräichte mer och vläicht herno och verschidde Froe mol net ze stellen, ob dat elo d'Pandemie ass oder ob dat d'Héichwaasser ass oder wou nach Saachen do lafen mam Morgenstern oder esou, da wësse mer och iwwer déi Saache Bescheed. Wa mer do eng Lëscht géinge maache vun aacht, néng Projeten, déi géingen déi Sëmmer soen, hei aktuell së mer do an do, dann, wéi gesot, dann hätte mer och vläicht manner Froen ze stellen. An dat wär och gutt. Mir gi jo och dobausse gefrot vun de Leit an da wësse mer och net ëmmer, wou mer dru sinn. An Dir wësst et ewell. Net ëmmer. Dat ass, dat ass gutt geduecht, awer ech, echt, mir sëtzen als Schäfferot annerhallwen Dag an der Woch zesummen, dat heescht de ganze Méindeg an de ganze Freideg, an da kréie mer knapps, kréie mer knapps alles duerch. Da sinn ech nach an der Woch nach, nach, nach x-mol méi do an da versiche ech nach iwwer d'Mëttegstonn méindes meng zwee Schäffen an d'Bild ze setzen an ech kréien nach net ëmmer alles gesot. Also ech mengen, dat ass net, dat ass Mam allerbeschte Wëllen an eiser Gemeng, d'Envergure vun den Aarbechten an eiser Gemeng, ass dat onméiglech an engem Gemengerot, wou mer eis eemol de Mount gesinn, Iech iwwer alles ze informéieren. Esou gär wéi mer et wéilte maachen, mee dat brauch enorm vill Zäit. Et geschitt extremst vill, leider. Et ass esou. Dat ass kee schlechte Wëllen, dat ass einfach eng zäitlech Onméiglechkeet, fir alles ze soen. Dat ass leider esou. Ok, gutt, dann ass dat jo dee Punkt. Ech mengen, dat war just en Diskussiounspunkt. Da probéiere mer dat esou ze maachen an da kucke mer, ob dat gutt ass oder net gutt. An da kënne mer jo ëmmer nach do nohaken. Dann probéiere mer dat esou. Dat heescht, déi nächst Fro, dat wär d'Carole, DP, Froen. Also dräi Froe vun der DP. Ech fänke mat där éischter Fro un. Et sinn eng Rei Vertrieder vu Veräiner un eis erugetrueden, déi eis gesot hunn, datt d'Formulairë fir d'Subsiden 2020 unzefroen nach net do sinn. An do ass eben d'Fro, wéini datt déi Formulairen erausginn a wéini datt ongeféier d'Veräiner kéinte mat och Iwwerweisunge rechnen an ob mer net an Zukunft eis sollte virhuelen, an ech soen et dann esou, et steet net genau esou an der Fro, mä ob mer eis net sollte virhuelen, dass déi Formulairë méi fréi erausginn, well grad och an Zäite wéi dësen, soen ech mol, hunn, sinn d'Sportsveräiner awer och frou, wann och Subsiden dann net, soen ech mol, ganz, ganz spéit kommen. Du hues Recht, Carole, d'Formulairë ginn. Ech muss goen, leider. Allez. Allez Christophe. Ciao. D'Formulairen ginn d'nächst Woch raus an dann kucke mer wa se wa se zréckkommen, dann wäerte mer dann och esou schnell wéi méiglech den de Subsid ausbezuelen. Mir fueren iwwert de Wee vun de Formulairen a mir waarden och bis mer se Zréckkréien, einfach well mer doduerch och gewuer ginn, ob d'Donnéeë vun de Veräiner aktuell sinn, et cetera, et cetera. Dat heescht, mir mussen op de Retour waarden. Mir kucken dat awer besser ze maachen an dat och villäicht d'nächst Jar dann e bësse méi schnell iwwer d'Bün ze kréien, ganz kloer. Am selwechte Kontext, vue datt dëst Joer elo well bal ofgeschloss ass, 2021, kënnt een dann net vläicht och déi zwéi Joer elo kombinéieren? An wat d'Formulairen ubetrëfft, just eng Fro, Do ass jo d'lescht Joer vun der Finanzkommissioun sinn nei Formulairen, bah, soen ech mol, déi al sinn adaptéiert ginn an och e puer Ännerunge sinn do gemaach ginn. Sinn dat déi och, déi elo. Erausgeschéckt ginn, well dat war d'lescht Kéier an der Finanzkommissioun war dat opkommen an du haten se nach kee Feedback gehat. Nee, dat ass kloer, mir hunn déi aktuell, déi nei. Mee just eng, eng Déngen, mir kënnen onméiglech elo déi zwee matenee maachen. Do muss jo op d'mannst d'Generalversammlung vun de Veräiner ofwaarden, wat de Finanzbericht ubelaangt. Déi mussen sech jo eraginn an den 21 kënne sech net ofschléissen. Dat heescht, mir maache elo schnell deen, deen vum, vum, vun 20 an dann awer relativ zäitno, dat ass richtig, also Ufank vum, vum nächste Joer, dat heescht no der Generalversammlung, dann direkt deen aneren eraus, ne? Si muss jo de Bilan maachen, gell? Okay, déi zweet Fro, déi mer hunn, déi geet och ëm Sportsveräiner. Ech menge Ben, du has dat virdrun och schonn beim zweete Punkt ugeschwat, dass mer Veräiner hunn, déi einfach a ganz, ganz schwierege Situatioune sinn. An ech denken do notamment un déi Veräiner, déi och eis Piscine genotzt hunn. An dass et do wichteg ass, dass mir Initiativen huelen als Stad Iechternach, fir deene Veräiner ënnert d'Äerm ze gräifen, datt se och weider kënne bestoen. Du hues och gesot, et ginn der, déi scho Membere verluer hunn, et ginn der nach, déi Membere wäerte verléieren. Wann ee bis op Jonglënster muss fuere fir op en Training, da sinn déi eng oder déi aner, déi dat och net onbedéngt kënnen an déi vläicht dann och Schwieregkeeten hunn, fir sech ze deplacéieren, dann hale se op, well se keng Loscht méi hunn. Bref, et wäerte Veräiner sinn, déi Problemer hunn. A mir sinn der Meenung, datt mer deene Veräiner hëllefe sollen. Mir hu lo net hei eng eng fix Hëllef proposéiert, well mir sinn der Meenung, datt et dat och duerchaus kann diskutéieren, ob een hinne finanziell ënnert d'Äerm gräift oder ob ee soss Action-pointë mécht, fir déi Veräiner och ze ënnerstëtzen, fir se och no bausse visibel ze halen. Hutt Dir Iech als Schäfferot op dësem Punkt schonn eppes iwwerluecht, well mer jo awer, wéi gesot, Veräiner hunn, déi an enger schwéierer Situatioun sinn? Ech mengen, mir hunn haut mol e ganz grousse Schrëtt gemaach. Mir hunn haut 8 Milliounen Euro gestëmmt fir eng provisoresch Sportshal, wat sécher net net näischt ass an eng ganz grouss Ënnerstëtzung fir fir d'Veräiner ass. Do sinn ech immens frou doriwwer. Wat ech soen, déi finanziell Hëllef ugeet, hate mer, wéi d'Covid-Joer war, hate mer déi Décisioun getraff, fir déi Veräiner, déi Trainerkäschten hunn, fir hinnen do nach eng Kéier zousätzlech ënnert d'Äerm ze gräifen. Dat hu mer gemaach. Mir loossen d'Veräiner sécher net am Reen stoen, wa mir mierken, dat se finanziell net méi iwwert d'Ronne kommen. Ech mengen, da si mir déi Lescht, déi se do am Reen stoe loossen. Wat déi aner Saachen elo ugeet, sief et déi, déi d'Schwämm benotzt hunn oder esou, ass et schwiereg. Mee ech mengen, mir hunn ëmmer en oppent Ouer fir jiddwereen, wann do eng Demande ass oder wa mer iergendwéi kënnen eng Hand mat upaken, da maache mir dat ganz gären hei. Ok, merci. Carole, vläicht just zur drëtter Fro. Ech muss der soen, mir haten haut keng Zäit dat nozekucken. Mir kënnen op déi Fro haut leider net drop äntweren. Du dierfs se awer stellen, mee mir kréien haut keng Äntwert hin, well mir hate wéi gesot vu Moien hallwer 9 un bis elo duerchgehend Reuniounen an dat do ass eppes wat mer mussen nosichen. Mir hunn déi Informatioun net. Also et ass esou, datt am Juni, wat virum Héichwaasser war, et ass awer Zoufall, datt et zäitlech an dee Kader gepasst huet, vun der Administration de la gestion de l'eau en neien Héichwaasser-Risiko-Management-Plang gemaach ginn ass an datt am Fong souwuel d'Bierger wéi och Gemenge gefrot gi sinn, fir en Avis an dësem Kader eranzeginn. D'Bierger hunn dat eigentlech op der Gemeng misste maachen, wou se wunnen, an d'Gemenge konnten, haten ee Mount méi laang Zäit, fir dat eranzeginn. Dat heescht, d'Bierger hate bis de 24 September an d'Gemenge bis de 24 Oktober, fir do en Avis eranzeginn. An d'Fro ass déi effektiv, ob mir als Stad Iechternach en Avis eraginn hunn, an dass mir eigentlech mengen, dass mer no der Situatioun, déi mer elo kannt hunn, schonn en Avis sollte maachen. An wann Dir elo net effektiv hei kënnt drop äntwerten, ass héchstwahrscheinlech jo nach keen Avis gemaach. Dann, mengen ech, wär et wichteg, dass mir eis awer do trotzdem och zu Wuert mellen, och notamment als eng vun deene Gemengen aus dem Land, déi trotzdem am schlëmmste betraff waren, och vun der leschter Katastroph, déi mer erlieft hunn am Juli. Jo, muss kucken. Also dass, ech muss och op der aner Säit soen, mir, mir ginn iwwerhäuft vun Informatiounen, vu. vun Invitatiounen. Et ass och elo, déi gëtt jo och vum deen Aarbechtsgrupp vun de resiliente Gemenge vum Ministère de l'Intérieur, wou ech och onbedéngt wollt derbäi sinn. Dat ass elo eng Kéier méindes mëttes um zwou Auer, wou mir e Schäfferot hunn, wou mir e volle Programm hu mat Reuniounen a wou ech mech elo erëm ofgemellt hunn. Dat ass einfach, dat ass extremst schwierig, fir dat alles ënner een Hutt ze kréien. Also vläicht eleng zäitlech heiansdo an dann och effektiv, et kommen extremst vill vun alle Säiten Informatiounen oder, oder Demanden oder wou s de hei eppes gefrot kriss, do gëtt eppes gefrot kriss. Also dat kann duerchaus sinn, datt mer dat doten, wann do nach grad zu an während der Iwwerschwemmungszäit kuerz duerno, da fäerten ech ganz, datt et leie bliwwe ginn ass. Mee ech kucken awer léiwer no, ech froen awer léiwer no, net datt, kéint awer och, kéint awer och sinn, datt de Service technique esou eppes mécht an dann mir net ausgetosch. Mir mussen dat doten nokucken. Gutt, dann ass ok. Jo, Christian. Jo, jo, ech wollt déi, ech hunn se chronologesch geholl, ne, well d'Carole hat déi aner am Ufank, ganz am Ufank, an duerno waren, oder? Nee, är waren souguer nach virdrun, pardon, jo. Du hues Recht, nee, nee, dat ass gutt, ech hat, mee dat ass elo en Är Fro, jo. Nee, dach, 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 ech hunn se hei, ech hat déi elo als nächsten, mee ech hat, méchs du dat, Christian? Ech maachen et da kuerz a séier. Also déi éischt Fro ass, ech sinn an engem Aarbechtsgrupp, am Mobilitéitsaarbechtsgrupp, an do hu mer, schaffe mer dann un der Mobilité douce an mir haten eng Rëtsch Froen zesummegestallt, 12 Stéck am Ganzen. Mir hunn Iech déi och geschéckt. A meng Fro elo ass awer just, Wann déi Aarbechtsgruppen, wann déi esou eppes geschafft hunn a se wëllen e Feedback oder se wëllen eng Diskussioun mat, sollen se dann sech am Schäfferot melle fir do eng Kéier hinzekommen oder am Gemengerot? Kann een do déi Froe beäntwerten a se do op den Ordre du jour bréngen? Wéi ass dat geduecht? Jo, also de Prinzip ass ganz, do ass ganz kloer, D'Exekutiv ass de Schäfferot an d'Legislativ ass ass de Gemengerot. Dat heescht, dat do ass, dat si Punkte fir eppes ze exekutéieren, dat ass Schäfferot. Dat ass, dat gëllt esouwuel fir fir d'Kommissiounen wéi fir d'Aarbechtsgruppen. Wann d'Kommissiounen oder d'Aarbechtsgruppen eppes ausgeschafft hunn an se wëlle gär, datt eppes exekutéiert gëtt, da sollen se an de Schäfferot eng eng Entrevue am Schäfferot ufroen an da kucke mer déi Punkten, da kënne mer och direkt kucken, dat dat geet oder dat geet net oder oder wéi geet et oder oder wéi kënne mer dat ëmsetzen. Dat ass de richtege Punkt. Dat heescht, ech hunn en effektiv gelies, dee Rapport ass och och am Déngen, am Scienceprogramm derbäi, mee et ass sënnvoll, datt mer eis dann eng Kéier zesummesëtzen. Dat muss net dee ganzen Aarbechtsgrupp sinn oder och net déi ganz Kommissioun. Dat ass, geet duer, meeschtens duer, wann de President oder an d'Sekretär oder oder wéi och ëmmer, och dräi Leit, mee et muss net, einfach datt déi kommen an dann soen, hei dat do sinn déi déi Saachen, déi mer ausschaffe wou mer wou mer der Meenung sinn, dat soll gemaach ginn. Da kënnen mir direkt dann kucken hei, ok, esou an esou kënnen mer dat do maachen oder aus deem an dote Grond geet dat net, dat ass den normale Wee. An ech géif Iech dat dote recommandéieren fir all Aarbechtsgrupp, fir all Kommissioun, wann eppes soll gemaach ginn, exekutéiert ginn, eng Entrevue beim Schäfferot, da kucke mer schnell en Datum ze fannen an da maache mer dat an da gëtt dat ofgehaakt. Jo. Merci. Déi zweet Fro war iwwert d'Marquise, well mer eis do gefrot hunn, wéi et do weidergeet. An engem vun de leschte Gemengerot has du gesot, d'Baufirma hätt den Optrag kritt, wa mer dat richteg verstanen hunn, d'Marquise, de Projet ze modifizéieren an är Situatioun unzepassen. Wat bedeit dat fir d'Kontrakter an ass do, gëtt et do schonn Neies? Jo, neen, also dat, wat Der geschriwwen hutt, CDCL, ass net richteg. Dat ass vläicht d'Baufirma. Mir haten den Architekt JSWD. Den Architekt hate mir gefrot, well deen un de Pläng geschafft huet, hat mer gesot, Wéi gëss du eens mat der Situatioun vun de Fouillen? Wéi ass et fir dech méiglech oder wéi kënns de der virstellen, wéi déi Fouillen iergendwéi erhale bleiwen an trotzdem iergendeppes gebaut ka ginn? An do hate mer eng Offer kritt, déi mir net manéierlech fonnt hunn oder einfach extremst iwwerdriwwe fonnt hunn. An do hu mer eis no enger anerer Firma ausgekuckt an du hu mer eng éisträichesch Firma fonnt, Novetus, ech mengen ech hat dat och scho gesot, an déi hunn eis eng ganz akzeptabel Offer. wat eigentlech bal nëmmen en Drëttel vun deem Präis vun Joseph CD war, mee wat awer vill méi ëmfaasst, an zwar mat allem Drum und Dran, mat och mat enger, mat enger staatlech Berechnung. An do geet et einfach ëm eng Machbarkeetsetüd. Wat, wat ass machbar, ne? Well dono, mir wëllen einfach kucken, wat geet. A wa mer do eppes hunn, eppes Konkretes, da kënne mer, kënne mer eréischt nächst Schrëtt maachen, well dann, da muss mer jo Kontakt hu mam Kulturministère ophuelen a soen, hei dat do ass dat, wat mir, wou mer elo e Büro hunn, dee seet, dat do ass machbar. An da muss mer, wann, wa mer op dee Wee kënne goen, da muss mer eng, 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 eng Ausschreiwung maachen, wahrscheinlech eng, eng, eng europäesch Ausschreiwung, fir, muss jo en neie Projet gemaach ginn. Hei ass jo nëmme fir ze kucken, wat geet, wéi kënne mer dat iergendwéi drakréien. Dat huet, dat, dat, dat do huet näischt mat de Kontrakter ze dinn. Déi Kontrakter, déi hu mer jo alles, alles gestoppt, ne? Dat heescht, mir alleguerten déi Reservatiounen, mir hunn deenen, déi Leit, déi reservéiert hunn, dat war, mir hate jo keng, mir hate jo keng Compromisen, dat war jo kee Cadastre vertical dru, mir haten nëmmen Reservatiounen a mir hunn deenen. Kontrakter, menge mir, mat de Baufirmaen. Jo, mä dat war just mat där enger Bau, dat ass, dat ass effektiv CDCL, dee Kontrakt, deen hu mir, Gekënnegt, hu mir gesot, hei dat, mir kënnen, mir kënnen esou wéi, wéi mir eng Soumissioun gemaach hunn, kënnen mer dat doten net, net bauen. An do muss mer elo mat hinnen dann a Verhandlunge goen, fir, fir elo ze kucken, wat, wat, wat elo Clause, Clausë sinn, déi, déi mer musse maachen. Dat, do hu mer, sollte mer elo dës Woch eng Reunioun hunn, déi ass elo d'nächst Woch eréischt, fir, fir déi Diskussiounen ze maachen. Dat heescht, déi Décisioun, wat mer genau maachen, ob mer do méi a Richtung Musée ginn oder an eng aner Richtung, déi ass scho gefall oder och nach net. Ech schwätzen dervu, well elo kuerz an der Zeitung vum Här Erasmy en Artikel war, wou dee ganz laang beschreift, firwat een, wat een an deem, an der Marquise do nach alles kéint maachen. Do ginn et wonnerbar an herrlech Saachen an et gi ganz vill Leit, déi ganz wonnerbar Ideeën hunn. An dat ass, nee, et geet elo, et geet elo, also mir hunn, et geet drëm, fir en, ginn zwou Méiglechkeeten, eng Bëtongsdall drop, wat mer elo emol an der éischter Phas net wëllen direkt maachen, mä e Vakuum ze maachen, dat heescht iergendwéi dat ze iwwerbauen, datt et, datt et net verwittert an datt et erhale bleift. Wéi deen, deen, dee Vakuum gefëllt gëtt, dat ass dann eng aner Diskussioun. Dat ass eng Diskussioun, och eng finanziell Diskussioun, well dat ass awer net, den, dee Vakuum ass jo net op déi ganz Fläch, dat ass jo, wann een dee viischten Deel ass jo, ass jo keng, si jo keng Fouillen. Dat heescht, do kinnt ech jo mol eppes bauen. An dat hate mer jo och gefrot bei der Kulturministesch, Kënne mer dann eng Baugenehmegung fir dee viischten Deel kréien? Nee, nee, dat soll, dat soll schonn eppes Ganzes sinn. Dat heescht, mir kucken elo eppes Ganzes ze maachen, wou mer, wou, wou vir eppes, also wat mer gär, ganz gär vir gär hätten, dat ass e Restaurant mat Terrass, ne? Kloer, datt mer d'Maartplaz, datt mer déi Front esou kréien, wéi mer zréckkréien, an hannen, datt mer do e Vakuum hunn, datt, datt déi, datt déi Fouillen, dat hei, hei ass den, den Novetus, dat sinn esou spezialiséiert op Archeologie an déi hunn ganz vill där do Saache gemaach, déi hunn Erfahrung dermatter. Awer wéi, wéi déi Archeologie elo en valeur gesat gëtt, dat ass nach alles op. An dat muss mer jo dann natierlech och mat der, mat der, mat der Madame Biss an eben och mat der Madame Tanson beschwätzen. An dat ass jo och dann eng, da muss ee kucken, wat kascht dee Vakuum. An do muss awer dann déi, déi, déi staark finanziell Ënnerstëtzung vu staatlecher Säit kommen, wann dat eng national, voire international Wichtegkeet huet, hiert datt mir den viischten Deel finanzéieren, mee dat ass eben déi Kombinatioun an dat ass eben fir ze kucken, wat ass, do muss eben Leit, déi schonn esou Saache gemaach hunn, wëlle mer gär an d'Boot huelen, datt déi mol eng Kéier soen, dat do geet an dann da sinn x Méiglechkeeten an an dat ass dann, dann huet ee mol eng Hülle an da muss een diskutéieren, wat een drakritt. Mee natierlech Do gëtt et d'Idee vun Maison du Patrimoine an vun enger Archive vun enger Bibliothéik a vum Musée an an dat gëtt alles. Mee dat dat wëlle mer elo net kucken. Einfach nëmme kucken, wéi ass dat ze iwwerbauen, datt en Daach drop kënnt, datt zougemaach gëtt, datt et mol net méi weider verwittert. Dat ass mol déi éischt Missioun. An da muss mer kucken, wéi mer et fëllen. Do si mir net méi, net méi déi, déi dann d'Saach dreiwen. Mir kucken einfach, okay, dat do ass d'Rumm. An dann, an da muss een iergendwann eng Kéier soen, okay, dat, déi, deen, deen hënneschten Deel, alles wat iwwert, iwwert deen, op den, iwwert dee Foyeren ass, dat kascht e Montant X. An da muss mer kucken, Wee bezilt dee Montant X? Dat ass e bëssen esou. Mee et muss een awer iergendeppes an der Hand hunn, ier een iwwerhaapt an iergendeng Diskussioun geet. Ech hunn och déi Impressioun gehat, well ech mengen, dat krut mer jo vun der Kulturministesch gesot, de Bauhär wäert net de Stat sinn, de Bauhär muss d'Gemeng sinn. Da muss d'Gemeng emol iergendwéi mat engem eppes hinnegoen, wat iwwerhaapt geet. An dat ass dat, wat mer elo ebe versichen ze maachen an dann an eng Diskussioun ze kommen, okay, an da kucken, wat letztendlech herno soll realiséiert ginn. Jo, Carole Zeimet, gesinn ech. Jo, merci Yves. Just eng, eng kleng Fro dozou. Du hues elo geschwat, mir haten dat da falsch verstanen do mat CDCL. Mee deen Architekt, wou s de elo gesot hues, ass dat och nach an Zesummenaarbecht schonn mam Kulturministère? Well si op hirer Säit kucke jo awer och, wat méiglech ass. An du has gesot, datt do deen Aarbechtsgrupp och gegrënnt ginn ass. Schaffen déi Leit all zesummen oder maache mir elo mol vun eiser Säit, kucke wat méiglech ass an da gi mer bei de bei de Kulturministère? Wéi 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 leeft dat of? Also ech weess näischt vun engem Aarbechtsgrupp an mir sinn och vun vun vum Juni oder Juli wéi d'Madame Tanson hei am Gemengerot war, hu mir näischt méi vum Ministère hier héieren. Ech war just zweemol, zweemol um Site an ech hunn zweemol mat der Madame Biss geschwat, ne, an ech hunn och si gefrot an si hu gesot, jo, si géifen, si géifen sech och Gedanke maachen, mee awer ech hunn och gesot, mä mir maachen eis och Gedanken, mee ech, ech weess näischt vun engem Aarbechtsgrupp an ech weess och net, ween sech do konkret Gedanke mécht. Mee ech hu geduecht, well mir awer ganz kloer gesot ginn, Dir sidd Bauhär, datt mir eis awer iergendwann eng Kéier musse Gedanke maachen, datt mer, datt mer weiderkommen. Also ech, ech weess just, datt, datt d'Madame Biss seet, datt si och kee politeschen Uerder kritt, wat si muss maachen. Si droen einfach elo mol nach gemittlech weider of, well si sinn, si hunn eigentlech scho alles fräigeluecht. Mee et sinn natierlech verschidden Bauphasen oder, oder Joresdéngen drop, ne. Si hunn elo déi an si ginn elo lues a lues ëmmer op méi, méi déif Schichten erof, ne. Mee dat kinnt een och eng Kéier politesch soen, hei, et geet elo duer, dat ass gutt, dat ass, dat ass fäerdeg, ne. Wat si elo maachen, si, si hu elo en 3D-Scan dervunner gemaach vun deem Ganzen, dat ass elo alles schonn alles festgehalen, ne. Mee dat ass, dat ass awer och net, mir, mir hunn, mir hunn, mir hunn als Gemeng hu mir, als Schäfferot hu mir déi Avisen vun deenen externen Experten gefrot, déi mer leider net kritt hunn. Mir hunn och de Rapport vun der Cosimo gefrot, dee mer net kritt hunn, wat ech einfach bedauern. Mir kréien iwwerhaapt näischt aus dem Kulturministère. Misste mer vläicht awer de Kontakt zum Kulturministère sichen. Vläicht misste mer dann awer mol eng Kéier bei hinnen nofroen. Déi si lo, déi si lo e Jar umgaang mat deene Fouillen. Méi wéi e Jar sinn déi umgaang mat deene Fouillen. An ech wär endlech frou, wa se mol giffe fäerdeg gi mat deene Fouillen. A wa se fäerdeg si mat deene Fouillen, da kënne mer ufänke mat diskutéieren. Dann hate mer nach hannendrun gefrot, mir bezuele jo nach ëmmer Beim Här Mesebuerg, do ass, ass do net juristesch scho gekuckt ginn, ob mer dat weider esou musse bezuelen, vue datt jo elo nei Ëmstänn entstane sinn? Ganz schwierig. Also mir hunn jo eng Juristin Gott sei Dank am Haus a mir, mir maache jo näischt ouni datt eis Jill Roderes, d'Juristin, dat dote kuckt. Dat do ass och ganz schwierig. Do hate mer wuel Kontakt, dat war mat, mat, mat de Kanner, mee mir hunn, mir hunn e Kontrakt mat den Elteren. Dat ass schwierig. Also mir musse mat deem schwätzen, mat deem mer e Kontrakt hunn. Dat ass emol dat eent. A wa mir näischt an der Hand hunn, ass schwéier ze verhandelen. Wa mir elo zum Beispill e Projet kinnte maachen, wou mer vläicht och kinnten erëm en Deel op mannst Wunnengen hunn, da kinnt ee jo erëm an eng Négociatiounsdénge kommen. En attendant, wa mer näischt an der Hand hunn, mir kënne just soen, am Moment kënne mer guer näischt maachen an dann ass blöd mat deem ze diskutéieren. Mee soubal mer konkret wëssen, hei elo an déi do Richtung geet et, da wäerte mer op jidde Fall Kontakt ophuelen an da wäerte mer versichen hei, hei, mee effektiv, dat do kascht eis, ech mengen, dat sinn, dat, déi ganz Marquise kascht eis richteg vill Geld an kascht eis all Mount. Dofir drécke mer och do, datt mer endlech weiderkommen. Dofir. verstinn ech och dem Ben seng, seng, seng Onrou, datt et wär wichteg, datt déi Fouillen eng Kéier giffen ofgeschloss ginn, datt mer, datt mer kënne weiderfuere, well mir kënnen och net effektiv nach, nach, nach zwee Joer do weider buddelen. Dach, dat geet, archeologesch gesi geet dat, mee dat ass awer elo awer, mécht kee sech Gedanken, mécht kee sech Gedanken ëm, ëm d'Käschten, ne? Mee, mee et, et, et lafe Käschten do d'ganzen Zäit. Christian, ech mengen, da Ah jo, dann hate mer nach just mam neie Covid-Gesetz. Gëtt et do eppes Spezielles op der Gemeng, wat Der geännert hutt, oder? Mä ech hat dat d'letzt Kéier gesot, also mir hate gehofft, als, och erëm ganz naiv als Schäfferot, datt ee kéint de Covid-Check an der Gemeng aféieren. Dat heescht, ënnen der Receptioun giff een normal ouni Covidcheck an dann eben da fir de Rescht, wann een dann giff erakommen, Covidcheck. An mir hunn dat un d'Personaldelegatioun ginn. D'Personaldelegatioun huet direkt den Avis négatif ofginn an och elo ass jo och FGFC huet och, dat ass jo u sech d'Gewerkschaft vun de Fonctionnaires communauxen, och en éischter negativen Avis. An dat ass an deem dote Secteur net gär gesinn. An dunn hu mir dat och fale geloss. Also dat heescht, et huet sech elo guer näischt geännert. Wann s de op d'Gemeng kënns, da muss de, solls däi Mask unhunn, wann s de duerch d'Gäng gees an dann an de Reuniounen, wann s de sëtz, da kanns de en ausdinn. Dann nach eng lescht kuerz Fro, D'Verdeelung vun de gespenten Hëllefsgelder vun den Iwwerschwemmungen. Wéi geet et do weider mat den Demanden? D'lescht Kéier hat, ech denken, dass de Ricardo do äntwert, d'lescht Kéier has de gesot, wären der nëmmen zwou erakomm. Wéi ass et elo? D'lescht Kéier waren der dräi, haut sinn der véier. Et ass net, ass relativ stabel. An do hate mir am Comité decidéiert, dass mer elo all eenzelnen uschreiwen, dass mer ganz kloer soen, déi Kritäre sinn net u sozial Kritäre gebonnen, mee wierklech un dee Schued, deen déi eenzel Betraffenen haten. An da wäerte mer elo dës Woch oder nächst Woch wäerte mer e Bréif, deen de Buergermeeschter an zesumme mam och Buergermeeschter vu Rouspert-Mompech och ënnerschreift, well dee Comité jo zesummen ass, wou déi zwee Gemengen mam Office social vertrueden ass, dass mer, all eenzelne Betraffenen nach eng Kéier uschreiwen, mer soen hei, déi Suen, déi mer do hunn, ass, sinn net gekoppelt u sozial Kritären, maacht déi Demande elo bis den 31. un de MIFA, also e Familljeministère, dass mer herno déi Demanden dann hunn. Well et sinn vill Familljen oder vill Leit, déi, déi eis Feedback ginn, Ah, mir wëllen, mir wëlle keng Demande maachen, do si wahrscheinlech aner Leit, déi, déi méi staark betraff sinn. Jo, mee maacht Dir och eng Demande, well mir mussen déi Saachen dann eebe kucken. Dofir hate mir iergendwéi geduecht, wann Der da géift eng Kéier eng Biergerversammlung maachen, wou all déi Bierger, déi getraff waren, kënnten kommen, da kéinten déi sech dozou äusseren. Well et ka sinn, datt eng ganz Rëtsch Leit, déi ofgeschreckt waren vun deem éischten Ulaf, wou se dunn net konnte mat hirer Demande op d'Gemeng goen an dono net nach eng Kéier eng Demande gemaach hunn, well se genau dat do geduecht hunn a well et och beim Erstelle vun der Demande vläicht Probleme gouf. Also beim Erstellen vun der Demande, wann, wann eng Demande dann falsch erakënnt zum Beispill oder wann si Problemer hunn, fir eng Demande eran, also op, opzestellen, dann si verschidden Beamten op, op der Gemeng a virun allem d'Sabrina Nottin, déi sech wierklech Zäit hëlt, fir, fir de Betraffenen och ze hëllefen. Och an der Receptioun, wann s de uriffs, wann s de dann eng Fro zum, zum Formulaire hues, hunn si déi Informatioun, dass se wierklech déi Demande weiderginn un, un d'Sabrina. D'Hotline vun, déi mer dann elo am Juli agefouert hunn, ass nach ëmmer fonctionnel, soudass de och do kanns ganz Froe stellen. Mee am Moment kommen net vill Froe eran zu der Biergerversammlung. Also mir hätte schonn wëlles eng vläicht eng ze maachen, awer wa mer dann bis de Guide hunn, dass mer wierklech de Guide dann virstellen an op d'Resilienz an d'Responsabilitéit vun den eenzelne Betraffenen och aginn a soen, hei voilà, engersäits ass natierlech, wa mer Demanden hei sinn, hei sinn d'Prozeduren, mee virun allem gekoppelt mat deem Guide, dass mer och eppes, eppes Gräifbares an der Hand hunn, fir dass si dat kënne mathuelen. Awer bis elo sinn der 4 dran. All Mount treffe mer eis an deem Comité de gestion, wou mer dann all eenzel Demande ofschaffen, wa se da komplett sinn. Rouspert-Mompech hat der bis elo, mengen ech, 7. Also et ass net net signifikativ méi. Mee mir haten eng Representante vum vum Familljeministère, déi do war an déi eis e klengen Abléck eraginn huet. An déi sot, et sinn der vill, déi elo wäerte erakommen. An et sinn der scho vill, déi ofgeschloss goufen. Et sinn awer och anerer, wou wou elo eréischt d'Experte kommen. Gëtt et eng eng Deadline bis wéini? Bis den 31. Dezember an si rechnen an si kucken, ob se, ob se sech bei deem Datum festhalen oder ob si den Datum verlängeren. Ok, merci. Jo. Vläicht just nach als Ergänzung, ech hat mer dat elo eng Kéier ausgeschriwwen, de Moment ass de Spendekont ass elo op 345.000 Euro 459 Euro an 82 Cent, also 345.459 Euro. An do sinn eis 100.000 Tonnen net derbäi. Déi sinn net derbäi, jo. Jo. Gutt. Ech hat virdrun de Ben ofgewiergt bei Informatiounen. Du hues och nach eng Informatioun. Du has der 14, ech hunn am Fong nëmmen eng. Eng Kommunikatioun zu der Kommunikatioun. Mir hu verschidde Medien, iwwer déi mer kommunizéieren, sief et iwwer SMS to Citizens, Facebook, Internetsite, Youtube oder Instagram. Et gëtt awer nach eppes, wat mer nach net hunn, an dat ass eng App. A mir kruten dat elo vun Hot City am Schäfferot virgestallt. Dat huet ons immens gutt gefall. Mir wäerten och op dee Wee goen, dat mer dat maache mat enger App. Ech mengen, dat gehéiert hautzedaags e bëssi derzou. Et sinn ëmmer méi Gemengen, déi op dee Wee ginn. A mir kucke lo, wéi mer dat zesummestelle wäerten, wat alles drakënnt, News, Agenda, Push-Messagen, etc. Etc. A mir hoffen, datt mer dat dann a soen 4 Méint, 5 Méint stoen hunn. Präislech ass dat elo och net eppes, wat d'Welt kascht, mee ech mengen, et gehéiert hautzedaags zu enger gudder Kommunikatioun, fir och esou eng App dann unzebidden. Gutt, ech mengen, da wäre mer mam öffentleche Sëtzung wäre mer duerch. Mir hunn nach e klenge Huis clos. Mir soen den der Press villmools Merci fir hiert Interesse, awer mir musse leider, an och eisen Techniker, eise Videotechniker muss leider elo kuerz eraus. Dat ass net vill, wat mer hunn.